Dyna i chi waith tîm arbennig. Pêl-droed gartref gyda Screwfix. Nodwyr pêl-droed ar S4C. Chris, ato ni yma ar Sgorio i faes tegid yn y Bala ar gyfer gêm sydd warwydd cad sylweddol i'r ddau dîm. Yn dilyn canlyniadau neithiwr yn uwch gyngrau'r Cymru, JD wedi bagled y seintiau newydd yn erbyn Caernarfon. Fe alla Cei Connah mestyn y bwlch ar y brig i 5 pwynt efo buddigoliaeth heno cyn herio'r seintiau eto bnawn Sadwn. Tra bo buddigoliaeth Pen y Bont dros y Bari wedi rhoi chydig mwy o bwysau ar y Bala yn y ras am y trydydd safle efo 4 gêm yn weddill ar ôl heno. O ran newyddion y tîm, mae yna 3 newid yn hîm y Bala. O'r uned enillodd o gol i ddim yn erbyn y Bari yr penwythnos dwytha. Mae Johnny Spittle, Losana Mendes a Raul Correa allan, Sean Smith, Tony Kay a Jack McGrath i fewn. Ac o ran Cei Connah ar ôl y fuddigoliaeth swmpus o 4 gol i 1 yn y parc yn erbyn y seintiau newydd. Mae yna 2 newid i dîm Andy Morrison. Danny Davies wedi anaddu, Jamie Insel ar y fainc. Ac i fewn yn ei lle nhw y daw Danny Harrison ag Aaron Edwards. Ac dwi'n falch iawn o gael cwmni un o gyn chwaraewyr Cei Connah. Chwarae ar hyn o bryd i'r dre newydd. Jake Phillips efo fi. Jake, pwy da ni eisiau cadw golwg gan nhw heno? Roedd dda, Bryn, diolch. Ia, sylw enfawr heno ar yr asgellwr i Cei Connah. Dyma ni un ar camera 1, Declan Poole. Wedi cael nifer o assist tymor yma, hyd yn hyn, a fydd o'n gobeithio am chydig bach mwy. Nath o greu gol bach dda diwrnod o blaen i Mike Wilde, ac i rywun fath o Wilde, mae'n hoff iawn o'r crosses yna'n dod fewn i'r bocs. Ac wrth gwrs, ar yr ochr arall, mae gennym ni Henry Jones, ac fedrith o wneud yr un peth, ac os mae o'n tanio heno, fydd yna digon o gyfleon i Bala, ac pobl fatha Venables yn crio allan am apeli fewn i'r bocs, ac dyna fe wnaeth o heno. Y dyfarnwr heno ydy Mr Rob Jenkins, cwr o'r Trallwng. Chris Venables, fel o Jake yn sôn, yn edrych am i 2 ganfed gol yn uwch gyngrau'r Cymru. Un arall mae angen ar 199 ar hyn o bryd. I'r dyfarnwr. Wrth i'r chwiban. A'r arwydd. Nad oes le yn unman. Ef sôn am ar gau pêl-droed i hiliaeth o unrhyw fath ar Cei Connah. A'r geic gynta. Yn y coch i gyd yn chwarae o'r chwith i'r dde, bêl hir i fyny at Mike Wilde, Tony Kay ar y peniad. Ac oeddwn ni'n hollol siŵr, Jake, lle oedd Aaron Williams yn mynd i gychwyn. Oeddwn ni'n meddwl bod Williams a Poole yn mynd i fod ar y dde ar chwith, ond mae'n ymddangos i bod nhw y ffordd arall yma Aaron Williams sydd yn cychwyn ar y chwith a Declan Poole ar y dde. Ia, ac fydden nhw'n chwarae rhan mawr yn y gêm heno. Wrth gwrs, mae gen nhw ddyletswyddau yn amddiffyn, ond y nod fydden nhw heno ydy creu cyfleon i'r gŵr mawr yn y canol, sef Mike Wilde. Aaron Williams. Cyd brif greuwr Cei Connah y tymor hwn, 9 assist gyda fo. Mae gen Declan Poole hefyd 9 assist, a mi o gen Danny Davies, ond tydi o ddim ar gael wrth gwrs. Y Bala, wel o'n i'n deud mi fydd yna chydig bach mwy o bwysau arnyn nhw ar ôl buddigoliaeth Pen y Bont neithiwr yn erbyn y Bari, ac Colin Caton dros y penwythnos. Yn meddwl na'r Bari oedd y peryg mawr, ond pethau newid yn sydyn iawn, Jake, a canlyniadau neithiwr yn rhai arwydd o cael iawn yn doddan. Yndi, ie, ac mae un cyfle o mynd uwch ben rhywun yn rhoi swm mawr ar y gêm, ac fel ydych chi'n gweld heno ar ôl canlyniad gwych ar nos Sadwrn i Cei Connah. Bydd y mond yn canlyniad gwych os maen nhw'n dilyn o fyny heno, ond wrth gwrs, da ni'n gwybod pob tro maen nhw'n gwynebu Bala, di'r gemau ddim yn dod yn hawdd iddyn nhw. Henry Jones, prif greuwr y Bala. A'r gei crydd yn anelu am Venables. Will Evans yn ei gadael hi Sean Smith. Smith ar ergyd ac yn gyffyrddus i Ollie Byrne yn y gol i Cei Connah. Bêl hir unwaith eto i gyfeiriad Mike Wilde. Aaron Edwards
Mae dda i weld o'n ôl yn tydi Jake Aaron Edwards. Mae o'n di ychwanegu creadigrwydd yn, wel, just y tu ôl i Mike Wild wedi wahar dy Sadwn, ond mae angen i greadigrwydd o ar Cei Connah. Yndi, yn sicr, da ni wedi gweld dros y flynyddoedd y sgil gan efo i'r seintiau newydd, ac wrth gwrs dros y flynyddoedd dwytha mae wedi cael dim cweit gymaint o gêm a fes fo'n hoffi, ac da ni wedi gweld hwn flwyddyn yma. Diom cweit wedi chwarae mor aml a be fysa'n hoffi, ond wrth gwrs pan mae o'n y garfan, mae yna bob tro cyfle am gol neu rhyw fath o assist gen efo hefyd. Yma heno yn noson o dedig Aaron Edwards, mae'n dechrau gêm rhif 350 yn uwch gyngrau'r Cymru. Aaron Edwards ac yn 33 oed bellach, ac yn chwaraewr profiadol iawn, fel nifer o chwaraewyr sydd gan Cei Connah. George Horan yn 39, Danny Harrison yn 38, Neil Dans yn 38, Mike Wild yn 37, ac Andy Morrison yn ddibynnol iawn ar brofiad yr hen benna. Yndi, ac mae hwnna wedi dechrau dangos trwyodd dros y flynyddoedd dwytha, yn do, wrth gwrs mae'r profiad yna ganddyn nhw, ac erbyn wan, dyna beth chi angen i ennill y gyngrair, ac yn sicr flwyddyn yma, bydden nhw efo hyder i ennill y gyngrair, ac mae gen nhw'r chwaraewr i wneud hwnna. Henry Jones unwaith eto, ar geic osod, a'r cyfle i anelu am Venables a Cei a Pete. A Cei oedd y targed yna, mae'n disgyn i Venables, y cliriad allan gan Disney. Smith ac Aaron Edwards yn ei chanol hi. Aaron Williams ar cyffyrddiad a jyst yw bêl hir i lawr y cae rwla ar hyn o bryd sydd ddim yn nodweddiadol o chwarae Cei Connah. Macreth. Un o'r tri newid yn hym y Bala heno, Jack Macreth. Chris Owens. Mike Wild, dwy'n y bêl oddi ar Luna traed, bodia traed Kieran Smith. A Smith yn adennill y meddiant. A tackle galed gan Smith ar Aaron Edwards. A mae Aaron Edwards wedi teimlo honna. Chwarae'n parhau. Horan. Dans. Disney. Danny Harrison o Aaron Edwards yn ôl ar ei draed. Ac yn edrych am y bêl. Rhediad hir i gyfeiriad Mike Wild. Mae Aaron Edwards yn y canol. Mi oedd Aaron Williams yna hefyd. A Ramsey allan yn awdurdodol. Ie, tackle cryf yn fanna yn canol cae, fel dyn ni'n gweld. Ond wrth gwrs, ella hwnna sydd yn mynd i sbardun o Cei Connah heddiw. Mae rhywbeth wedi digwydd wan, ella wneud o danio'r garfan. Dyma ni, da ni'n gweld o wan. Kieran Smith yn ail ennill y meddiant. Mae hwnna'n bach yn uchel yn dyrru dros y bêl chydig bach. Mae wedi mynd am y bêl wrth gwrs, ond dwi'n yn gwybod faint o'r bêl mae wedi ennill yn fanna. Cam amseru nath Kieran Smith yn y fyna, neu fod yn deg efo, ond do hwnna ddim yn daclus o gwbl gen efo. Rwan mae Aaron Williams i lawr ar ôl mi oedd 23 chwaraewyr Bala i fewn amdano fo o'r croesiad gan Mike Wild. Be fydd Andy Morris? Fydd o'n hapus? Da chi'n nabod Andy Morris yn dda iawn, Jake. Da chi wedi bod mewn stafell newid hefo fo droion. Be fydd yn... Diolch yn edrych yn hapus, na ti? Dwi'n meddwl fydd o'n hapus tan mae o'n cael y 2 points heno. Wrth gwrs, pan mae o fewn i'r gêm, mae o'n edrych fel natwradig. Mae o'n un person sydd yn difrifol iawn am y gwaith. Mae o'n mond isio'r 3 points. Ac pan mae'n mynd oddi ar y cae, mae'r person hollol wahanol. Ond wrth gwrs, heno yma, y nod ydy cael y 3 points. Dewch ni weld y digwyddiad. Be nath o? Wrth lanio, dwi'n meddwl bod o fes o'n wedi jario'r ben glin neu'r ffer efalla. Cofiwch, mae yna raglen sgorio arall heno ymhellach ymlaen. Am hanner awr wedi 9, mwy o sgorio ar S4C ac yna, wrth gwrs, y gêm fawr dydd Sadwrn. Cei Connah yn erbyn y Seintiau Newydd. Ac mae'n edrych os o'n di adael y cae ar arwydd, bod o'n gadael nôl at y gêm dydd Sadwrn. Cofiwch hwnna am 5 ac yna o llifchar bwyntiau'r penwythnos nos lun am hanner awr wedi 5. Felly Cei Connah i lawr i 10 dyn dros dro. Aaron Williams wedi gadael y cae ddaw o ddim yn ôl. Fydd yn diddorol wan i weld pwy sy'n dod on.
edrych fatha insul yn paratoi yma yndi, ond wrth gwrs mae Williams di creu 9 gol tymor yma, ac mae'n chwarae rhan fawr ar y tîm yma, ac felly... Wel, mae o newydd redeg yn ôl ar hyd yr yslis o dan ni fan hyn, Jake. Dwi'n ni wedi yn trio profi pwynt. Yn dweud oedd o'n rhedeg, oedd ei weld yn rhedeg, oedd o'n rhy boenus yn fanna fan. Lyn, tybed oedd nhw newid i meddwl, wel, yndi mae Insel yn rhoi i'r... Yndi mae o'n ôl ar y cae. O, mae Aaron Williams yn ôl ymlaen. Anwybyddwch bob dim, dyd sori. O, gan i weld pa mor hir Barith o. A mi fysa fo'n golled yn bysa, mi fysa colli Aaron Williams. Fysa, gen nhw ddim... os di Insel yn dod ymlaen, diom yn asgellwr na di, a fydd rhaid i rhywun arall mynd allan ar yr asgell, ac allan wneud hwnna achosi llai o gyfleon wedyn i Cei Connah o'r asgell. Bel hir ymlaen yma gan Declan Poole i gyfeiriad Aaron Williams. And, gormod ar honna. Ramsey. Mynydd o gliriad hawdd i George Horan. Dans i fyny efo Cade. Dyna chi fôr o brofiad yng nghanol y cae fanna. Neil Dans i Cei Connah. Ac Tony Kay. Dwi'n siŵr bod yna'n agos i 900 o gema yn cyngreiriau'n Lloegr rhwng y ddau yna. Yndi, mae hwnna'n dda i'r gyngor yma hefyd, dwi'n meddwl. Wrth gwrs, dros y flynyddoedd dau dwytha, da ni wedi gweld lot mwy o bobl brofiadol yn dod i'r gyngrair. Da chi'n gweld Neil Dans yma yna, ac Anthony Kay di chwarae yn y gyngrair ers dipyn wan, ac mae'n ychwanegu profiad i'r gyngrair yma, ac bach mwy o sylw o'r tu allan, ac gobeithio gaeth nhw impact ar y gêm hen yma. Gyle Macreth i chwipio'r bel. Cliriad allan gan Poole. Horan yn cwblhau y cliriad Kay. Gyda Callum Morris wild i fewn. Mi oedd Kay yn benderfynol. Evans yn edrych am yr hediad gan Venables. Stevens. Ac Disney ben efo Will Evans. Mae'n disgyn i Henry Jones. Jones. 2-3 ochreuwyr Cei Connah i gwmpas o Macreth i gymod i wiriad oddi ar Chris Owens, a mae Bala di cychwyn yn dda, Jake. Do, dwi'n meddwl fydd Colin Caton lawr fanna a'i garfan yn reit hapus efo'r dechreuad maen nhw wedi gael. Wrth gwrs, da ni'n wedi gael lot o cyfleon gan Cei Connah yn hanner nhw. Mae rhan fwyaf o'r chwaraewr wedi dod ar ochr chwith ni, ac wrth gwrs fydd Bala'n hapus iawn efo'r dechreuad, ond fydden nhw eisiau gol efo'r holl pwysau maen nhw'n rhoi ymlaen. 10 munud o'r gêm wedi chwarae, cic gornel gynta y gêm. Henry Jones, fo ydi awdurdod cicia gosod. Mae yna dim yn bellai cymdeithasol o gwbl yn y fan yna, peniad gan Nathan Peat, a mae'n nôl i fewn a gyfle fan hyn. Bel cael ei chlirio allan Aaron Williams, Kieran Smith yn ôl at Henry Jones. Jones ffigio i groesi. Jones, bel hir at y post. Dwi'n pella! A mi oedd angen i Byrne ddyrnu'r bel iddo fo ei hun. A'r cliriad hir i lawr y cae, gyfeiriad Neil Dans. Aaron Williams, ond Aaron Williams yn sicr mewn traffath. Mae o'n herciant, tydi o ddim yn symud yn rhwydd, ac dwi ddim yn credu bydd Aaron Williams yn parhau fawr hirach yn y gêm yma. Na, mae bob tro'n edrych yn dda pam ydych chi'n dod nôl ymlaen ac eisiau chwarae, ond weithiau John yn hollol y peth iawn i wneud. Da chi'n wneud mwy o trafferth i dy hun ac yn gallu ychwanegu fwy o broblemau i'r tîm os da chi allan o'r safle neu yn methu cyrraedd y pêl fel fysa chi'n ddisgwyl, ac wrth gwrs fysa Morrison ddim eisiau hwnna digwydd heno. Os John yn 100%, gyda Morrison digon o eilyddion ar y fainc i ddod ymlaen, ac dwi'n mynd weld o'n para dim llawer mwy. Henry Jones, cyrydd unwaith eto. Morris allan at Poole. Ac mi oedd Sean Smith i fewn amdani, ond o'n tasgu drwad at Oliver Byrne. Oedd gen Cei Connah fantais, Jake, y ffaith bod nhw'n chwarae. Mae'n debyg nad oedd y maes yma ar gael nithiwr, ond na ddefnydd arall iddo fo, felly dyna pam na chafodd y gêm yma i chwarae nithiwr. Hynny di, mae Cei Connah'n gwybod ennill heno, ennill Sadwrn, mi allan nhw ennill y gyngrair wythnos nesaf. 2 buddigoliaeth os gyda nhw y seintiau newydd i Sadwrn. Yndi, mae bob tro'n fantais gwybod be mae'r tîmau o gwmpas chi wedi wneud, ac wrth gwrs fysa Andy Morrison ar garfan wedi bod yn edrych allan am y ganlyniad neithiwr, ac wrth gwrs
yn gweld y gêm gyfartal yn dod fewn yn rhoi digon o hyder iddyn nhw ddod fewn i'r gêm heno, ac fel ti'n dweud, 3 fuddugoliaeth i ennill. Bydden nhw'n digon hyderus bod gen nhw ddigon i ennill 3. Ond wrth gwrs, da ni'n gwybod faint mor galad mae'r gemau yn erbyn Bala, Cei Connah a Bari yn gallu bod, ac felly dyn nhw ddim yn gemau hawdd sy'n dod o flaen nhw, ac wrth gwrs, bydden nhw'n edrych ymlaen at heno ac yn gobeithio gael y 3 phwynt. Ond os dyn nhw ddim yn ennill, unwaith eto, mae Cei Connah nôl yn y ras. Yndi. Os ydy hon yn gorffen yn gyfartal, hynny ydy, fel chi'n dweud, os nad ydyn nhw'n ennill, yna mae'r y bel yn ôl yng nghwrt y Seintiau Newydd. Os enillith y Seintiau Newydd bob gêm wedyn, nhw fydd yn bencampwyr. A tydi Aaron Williams, dwi ddim yn credu fel efo nhw wedi gwrando ar yr ymgeleddwraig yn y lle cyntaf, a rwan mi fydd Jamie Insel yn dod i'r maes. Felly Aaron Williams, mi driodd i ora. Mi barodd o ryw 2-3 munud. Ac mae hwnna yn ergyd go iawn i Cei Connah, Jack. Oedd. Dyma ni yn newid yn dod, dwi'n meddwl, Insel sydd yn dod ymlaen. A fydd yn diddorol weld wan beth sy'n digwydd o ran strwythu'r tîm Cei Connah. Da ni'n gwybod maen nhw'n mynd i aros yn yr un steil ac yn trio cael y pêl fyny at Wild. Ond maen nhw'n ddibynnu ar y croesiadau o'r asgell gyda Williams, Davies ac Declan Poole, ac di hwnna ddim yn newyddion dda os mae Davies allan ac Williams. Mae yna lot o dibynnu yn dod arnyn nhw efo'i peli o'r asgell, ac hebddyn nhw, faint o goliau, faint o gyfleoedd maen nhw'n mynd i gael. Yna fi ffair sydd gan Danny Davies am yn edrych wrth Aaron Williams yn diodda yr un mod yma. Oli Shannon o croesia 2 gyfeiriad Venables. Ac bron bod y Bala, Jake, yn chwarae Cei Connah ar ei gêm i hunan, hynny di y bêl uchel i fyny at y dynion mawr. Dyna sy'n nodweddiadol o gêm Cei Connah, a beth da ni wedi weld yn yr chwarter awr agoriadol yma, mae'r Bala yn chwarae'r math yna o gêm. Yndi, a da ni'n gwybod ers i Venables symud o canol cae i flaenwr, maen nhw wedi gael bach fwy o platform fyny ffrynt. Gen nhw ddigon o quality o'r cefn i gael y pêl fyny ato fo. Ac unwaith maen nhw'n gael y pêl fewn i'r bocs, ac mae Venables yna, Henry Jones, Will Evans, maen nhw bob tro cyfle iddyn nhw sgorio. Un ar y tro gyntaf, neu ar yr ail dro. Venables. Edrych am yr hediad gan Kieran Smith, mi gafodd o'i lorio, mi oedd Callum Morris yna. Ac rwan mae'r eilydd yn dod ymlaen. Felly Jamie Insel ymlaen. Ac ie, y ffer y droed chwith na di'r broblem ynddo i Aaron Williams. Cic rydd arall i'r Bala. Chwarter awr o'r gêm wedi chwarae, di sgôr. Yn darbwyntiau mewn ornest focsio. Y Bala fysa ar y blaen. Henry Jones, un arall i gyfeiriad Nathan Peats. Dans o methu i ergyd yn llwyr Sean Smith. Will Evans oedd y bwriad. Gwaith da gan Kieran Smith. Mae gyda Will Evans camreoli. Cyfle di mynd. Da ni wedi gweld lot hyd yn hyn o Henry Jones yn chwipio pêl fewn, ond di ansawdd o ddim wedi bod yn cweit iawn. Ac mae Cei Connah yn digon hapus i amddiffyn y peli sy'n dod fewn. Ac y mwy o gyfleoedd maen nhw'n gael, y mwy o broblemau mae Cei Connah yn mynd i dod o dan, ond ar hyn o bryd maen nhw'n digon hapus i amddiffyn fel maen nhw. Disney ar tafliad. Ac Tony Kay yn ei chanol i eto. Efo Callum Morris. Ac gêm o fler ar hyn o bryd. Yn dydi, mae yna lot o giciau rhydd. Yndi, i fod yn onest, dwi wedi chwarae mewn cwbl o hein fy hun. Dwi wedi gweld nhw dros y flynyddoedd. Dyn nhw ddim yn gemas lle ydych chi'n disgwyl gweld lot o passes ac goliau tîm gwych fel arfer, fel mae'r gemau yn mynd. Ac pwy bynnag sydd yn ennill yn y 2 focs, wneith ennill heno. Ar hyn o bryd, mae Bala wedi cael y gyfle i roi'r peli fewn. Dyn nhw ddim wedi bod yn digon da, ac mae Cei Connah wedi amddiffyn. Ond os maen nhw dal yn roi'r pwysau ymlaen, mae'n bob tro gyfle i sgorio. Jones, yr bêl i mewn at dalcan dibynadwy George Horan. Ynta di chwarae dros 450 o gemau yn y gyngrair.
Ramsey. Ramsey yr cliriad i gyfeiriad Venables, Horan unwaith eto. Jones. Mi oedd Smith yn cynnig I hun. Stevens. Ramsey. Eto y bêl hir uniongyrchol na I rei prawf ar Horan. Mae y bêl yn disgyn I Henry Jones. Jones at Sean Smith. Smith y tu hwnt i'r amddiffyn Will Evans! A'r bêl i'w rwyd I hun! Ac oedd I ar George Horan mae di dod. Wel. 2 funud ar 15 o'r gêm wedi chwarae. Gol i'w rwyd I hun gan y capten. Mae Cei Connah ar ei holi y Bala 1, Cei Connah dim. Pêl uniongyrchol fel da ni wedi gweld o Alex Ramsey. Venables yn neud i'n anodd I Horan ac Smith efo rediod gwych. Y pêl i'r post yn cefn. Ddylsa bod Will Evans di sgorio yn fy marn I, ond mae'r golgeidwad yn neud bob dim yn iawn I ildio fo. Ac yn anffodus mae'r pêl yn gwirio oddi ar Horan. Ac fydd o'n siomedig iawn efo hwnna, cos mae di sgorio cryn dipyn o goliau yn y rwyd iawn flwyddyn yma. Fydd o ddim yn hapus efo hwnna. A dwi'n meddwl fydd Andy Morrison yn hapus sut mae Cei Connah di ddechrau'r gêm yna hyd yn hyn. Ond y Bala, bos, yn heiddi bod ar y blaen. Oedden nhw wedi bod yn gwneud y pwyso I gyd. Tybed wneud hynna ddeffro Cei Connah. Mi fydd yna wenu I lawr yn neuadd y parc ddyliwn ni. Mae'n dal I ysgwyd I ben. Disney. Mike Wilde, chydig iawn, da ni wedi sôn am Mike Wilde, chydig iawn, da ni wedi sôn am Cei Connah yn yr hanner ymosodol. Wel. Prawf ar allu rheoli Andy Morrison. Sean Smith. Eto, just y bêl hir na I rei prawf ar Chris Owens. Cei. Peniad da at Kieran Smith. Macreth yn cynnig I hun rhediad gan Shannon. Dyma Nathan Pete. Shannon wedi parhau ar rhediad, ond hwnna'n rhedeg allan ar ei hunion. Ac tybed ydy colli Aaron Williams, Jake, wedi amharu fwy ar Cei Connah nag oeddwn I feddwl. Dwi'n mynd hollol siŵr ers dechrau'r gêm, da ni ddim wedi gweld Cei Connah ar ei orau. Da ni'n gwybod fel pan maen nhw'n dechrau gemau yn gryf ac ar top, maen nhw'n weld I codi hyder ac yn mynd mewn i'r gêm. Ac ar hyn o bryd, da ni ddim wedi gweld Michael Wilde yn ennill cyn gymaint o peniadau efo sy'n ni'n disgwyl. Da ni ddim wedi gweld Horan yn ennill cyn gymaint. Mae Venables yn achosi problemau fyny top yn erbyn o. Ac mae hwnna'n cael effaith ar y gêm, sut mae'r gêm yn symud. Ac unwaith eto, da ni'n gweld Bala yn ennill y peniad gyntaf fanna ac efo cyfle I clirio'r pêl fyny'r cae ac yn achosi problemau yn hanner Cei Connah. Insol. Mae'r bêl allan ar union yma. Craig Curran wrthi'n cynhesu I lawr yr ystlys i'r chwith o honna ni. Mi wedi rwydo 5 gwaith y tymor hwn. Tybed ydy Andy Morrison yn ystyried. Tybed ydy Andy Morrison yn ystyried I opsiynau ymosodol mor fuan a hyn yn y gêm o 20 munud o'r gêm di chwarae. Mae'n reit oer fynd ydy. Mae'n oerach I fyny fan hyn nag ydy lawr yna. Mae'n gytrin oer erbyn hyn. Nes I ystyried, Jake, pan o'n i'n gadael Bangor, gwisgo The Long Johns. Nes I benderfynu peidio, dwi'n difaru fe'n wneud. Da chi wedi bod mewn sefyllfa fel hyn, Jake, mae'n debyg yn dod pan ydych chi'n chwarae I Cei Connah ar ei holi. Hynny di, be'n fydd Andy Morrison? Be fysa Andy Morrison deitha chi? Os oes rhaid I fi ddeud rhywbeth yma, os oes yna un tîm ar ei ôl yn Bala a fysa ti eisiau nhw ddod i'n ôl ac ennill y gêm, Cei Connah fysa hi. Ac maen nhw wedi gwneud o cyn gymaint dros y flynyddoedd, efo 10 dyn, efo 9 dyn, ac fod o 2 a 3 gol tu ôl ac yn ennill y gêm. Ac felly, fel da ni'n gweld ar y cloc, mae yna bron I 70 funud ar ôl. Ac di'r cychwyn ddim wedi bod yn gret, dim ond un cyfle sy'n cymeryd I sgorio gol. Trosedd gan Chris Venables.
Chydig o... gamddealltwriaeth rhwng y ddau wedyn hefyd. Dyna lot o gyfeillgarwch yn y mynydd. Ge crydd i gyfeiriad Aaron Edwards. Edwards mi gafodd o'i beniad yn do peniad da gyda Stevens at Will Evans. Edwards yn brathu ar Will Evans. Mi nath Evans yn dda, mae'n amser i fan hyn. Danny Harrison i gadael i Oli Byrne. Da ni hanner ffordd union drwy'r hanner cyntaf. Wild yn cael ei lorio gan Anthony Stevens. Cic rydd y fan hyn i Cei Connah. Hwna'n drosedd, Jake? Diolch yn drosedd yn sicr nac di. Da chi'n gweld nhw'n cael ei roi at... Os mae Cei Connah yn sgorio o fan hyn, fydd Bala ddim yn hapus iawn na fydd. Ac wrth gwrs, dyma be mae Cei Connah wedi bod yn disgwyl amdan. Y cyfle gyntaf iddyn nhw anfon Horan a pobl fel na fyny. Ac wrth gwrs, mae gen ti Wild Morris yn y bocs yn fanna'n disgwyl y pêl fewn. Ac un cyfle mae'n gymeryd i sgorio, cofio. Poole. Mynd i adael i Owen symudiad wedi ymarfer Insel ar peniad. Ond mi gafodd o gyffyrddiad da Jamie Insel, ond mi sgoriodd o Disadwn yn erbyn y Seintiant, methu taro'r targed y fanna. Ie, dyma ni o beth o'r cae ymarfer neithiw, mae'n siŵr. Di bod yn ymarfer ac ydych chi'n gweld Michael Wild yn fanna yn stopio'r amddiffyn yn dod teibio. Ac Insel sy'n cael y peniad ac dwi'n meddwl fydd o'n siomedig John di wneud yn well o fanna. Fysa nhw'n di ymarfer neithiwr hefyd, fysa'n? Fysa, swn i'n meddwl, ie, fel mae Morrison... Mae attention to detail fel maen nhw'n dweud yn spot on chwarae teg. Dwi wedi gweithio o dan efo ac wrth gwrs dwi'n gwybod mae bob dim wedi cael ei wneud mewn preparation at y gêm hyn ac digon o gynllunio oddi ar y cae yn gobeithio bod nhw'n cael y 3 phwynt heno. Fysa gen nhw, gan bod chi wedi gweithio i Andy Morrison, da chi wedi bod o dan Andy Morrison, fysa na gyfarwyddiadau penodol i chi yn y gêm? Neu di fysa nhw'n deitha chi, Jake, reit, dyma dwi eisiau chi wneud ac yn y blaen? Ie, fel arfer, ydych chi'n gwybod mae pob gêm Cei Connah yn edrych yn debyg iawn, ond mae yna weithiau chydig bach o newidiadau ella gofyn i chdi man marcio rhywun neu stopio rhywun wneud wbath penodol. Wrth gwrs, a mae bob dim mae o'n wneud yn ceisio helpu tîm fo ennill y gêm. Os maen nhw'n gallu stopio chwaraewr gorau y tîm arall wneud pethau, mi wneith nhw, cos mae o'n meddwl bob tro gen o ddigon i ennill y gêm mewn ffordd arall. Aaron Edwards, dan bwysau gan Kieran Smith, at Sean Smith. Wedi gweld byna le gan Macreth ar yr ochr draw, ond Chris Owens. Rheolaeth dda gan Owens a Bale. I ôl i gyfeiriad Jamie Insel, ond Nathan Peat. Dyma Aaron Edwards, dans ar gael. Henry Jones. Ollie Shannon. Chydig o le o flaen Shannon, mae Macreth o'i flaen o. Dyma Henry Jones. Jones. A slack gan Chris Owens at Tony Kay. Kay yn edrych am Will Evans. Evans yn llwyddo i rwystro y bêl rhaid mynd allan am gegol. Wrth gwrs, os ath rosydd pethau fel y gyma nhw. Fel o Jake yn deud, mae yna dipyn o ffordd i fynd eto. Gros awr. Tasa Bala'n ennill yno. Mi fydden nhw'n agor bwlch o 9 pwynt ar ben y bont sydd yn y pedwerydd safle ac fwy neu lai yn sicrhau lle Bala yn y trydydd safle sydd yn mynd y syth i Ewrop wrth gwrs. Tymor hwn, Henry Jones. Derbyn y bêl yn ôl gan Venables. O, Jones yn disgyn yn y cwrt. Mae yna i Venables unwaith eto. Mae Macreth ar y gael. Mae Shannon dal yna. Gyna gwaith cry yn y cefn. Oedd hon yn gic o smotin, Jake? Na, dwi'n meddwl. Da ni ail gweld o fanna. Na, oes dim digon o'n hwnna, na ddo. Ia, am lot o brotest yn egoedd. Am lot o gwyno gan chwaraewyr y Bala. Byrne. Cyfeiriad Wild. Insel. Aaron Edwards. A Declan Poole. Cael ei warchod gan Sean Smith. Wan ta Poole. Croesiad. At yr ochr bella mi oedd Dans i fyny na. Mi oedd Wild y tu ôl iddo fe hefyd. Ond o lia mae Cei Connah'n creu y cyfleoedd wrth i Venables lorio
George o ran ac... Brwydyr bach dda fan'na. ac yn cwyno yn syth be nes i. Debyg iawn iawn i Griff John yn y seintiau newydd neithiwr. Gecrydd Byrne i fyny at Horan ceisio sgorio yn y pen arall. Ac honna mynd allan am gegol. Ond o Liam a Cei Connah weld yn pwyso bellach, Jane. Yndi, ers y gol, dwi'n meddwl bod nhw wedi cael cwbl o gyfleoedd i anfon Horan fyny'r cae ac yn ceisio anelu'r pêl i'r cwrs Cosby ac unwaith mae'r bêl yn mynd i'r cwrs Cosby, os dyn nhw ddim yn ennill y pêl gyntaf Cei Connah, mae yna bob tro rhywun yn ennill yr ail. Fel welodd ni ar dydd Sadwrn, Insel yn ennill yr ail bêl i'r 4ydd gol ac bydden nhw'n digon hapus os maen nhw'n gallu parhau i gael y pêl fyny tuag at y cwrs Cosby, cos fydd yna bob tro gyfle iddyn nhw sgorio hynna. Ramsey. Yr gegol. Evans. Yr peniad. Cei. Yn fyny efo Mike Wilde. Dau hen ben. Dau hen wariar yn y fan yna. Mike Wilde a Tony Cei. Bêl hir. I gyfeiriad Aaron Edwards. Mi nath o'n dda dan bwysau gyda'r cliriad gan Kieran Smith. Dans i fyny hefo Cei. Edwards yn benderfynol dans. Dyma Declan Poole. Disney. Edwards ac Sean Smith a Kieran Smith rhyngthyn nhw. Yr cliriad allan gan Anthony Stevens. Gol i'w rwyd i hun gan George Horan. Wedi 2 funud ar 15 sydd yn gwahanu y tîmau. Byrne. Wilde. Y targed. Evans ar piniad. Yn ôl yn cynorthwyo yn yr amddiffyn ac yna Stevens. Venables. Ac Horan unwaith eto. Andy Morrison yn cyfarwyddo. Tybed ydy'r fuddugoliaeth na dydd Sadwrn, Jake, dyn ni wedi cael trael emosiynol a chorfforol ar chwaraewyr Cei Connah. Yndi, dwi'n meddwl mae gemau mawr pan maen nhw'n dod, maen nhw bob tro'n cymeryd cyn gymaint allan ohonach chi, efo'r paratroiadau trwy'r wythnos a pethau fel yna, ac wrth gwrs mae ennill gem yn gwahanol na ennill 4-1, ac oedd na neb yn disgwyl iddyn nhw ennill 4-1, ac wrth gwrs ar ôl hwnna, mae'n, fel ti'n deud, ymarfer yn eithio ac yn gorau mynd eto hynna efo gem galed yma yn maes tegid, ac mae'n mynd i fod yn anodd i unrhyw tîm sydd ddod yma, ond yn sicr fydd Bala eisiau profi pwynt bod nhw yn gallu herio'r tîmau uwchben nhw hefyd. Hanner awr o'r gêm wedi mynd. Y Bala ar y blaen o gol i ddim, gol i rwyd i hun gan George Horan, tafliad o Lee Shannon. Venables yn cynnig i hun. Shannon. Evans ar piniad Horan. Oedd hwnna ddim yn bell yn y ddog Callum Morris ar cliriad at Anthony Stevens. Venables ymlaen, o mi oedodd Byrne. Mi oedd Disney yn camu fewn. Poole. Hwna'n tasgyddi ar Sean Smith, tafliad i Cei Connah, cyfle i glirio chydig bach o'r pwysau. Dwi'n meddwl bod Disney yn neud y peth iawn yn fan'na. John yn 100% yn sicr bod Byrne yn mynd i gyrraedd hynna. Ac felly fel amddiffynwr, mae o'n delio efo'r sefyllfa ei hun ac yn stopio unrhyw dryswch rhwng y ddau yn y diwedd. Dych chi wedi chwarae yn erbyn y ddau yma tymor yma, Jack? Dych chi wedi chwarae yn erbyn Cei Connah? Do. Cei Connah. Oedden ni'n ennill 1-0 ac yn colli 2-1 ar ôl nhw'n mynd lawr i 10-1 fel o'n i'n sôn. Y tîm sydd yn gallu dod yn ôl o bob dim. Ac gemau reit agos yn erbyn Bala. Dim yr 1 ac 2-1, colli 2-1. Ond bob tro gemau
anodd corfforol, da chi'n gwybod beth sy'n mynd i ddod, ond weithiau mae'n anodd i stopio yn dydy. Mae'r dyfarnwr wedi oedi pethau yma. Mae yna gerdyn melyn y fan hyn i Holly Shannon. Dwi'n credu, achos i fod o wedi mynd oddi ar y cae heb dderbyn caniatâd. Wedi newid i grys. Yr ochr draw, pan y dyliau fod wedi dod i'r ochr yma. Wel am reola. Dwi'n siŵr os dwi wedi gweld hwnna o blaen, rhaid i fi ddeud. Ia, cytuno. Mae'n gic gornel i'r tîm cartra. Henry Jones. Mae Venables yna, mae Kay, mae Pete, mae Evans yna. Mi oedd Aaron Edwards yna hefyd yn ôl i fewn gan Kieran Smith oedd y bwriad, ond dim ond at Ensol, cael ei lorio gan Will Evans. Cic rydd i Cei Connah. Wel, am ddigwyddiad od iawn, doedd. Cerdyn melyn am dynnu i grys. Bydd rhaid iddo fod yn ofalus swan fel cefnwr dde hefyd yn erbyn Insel a Wild a bobl fel yna. Un beth allan o'i lle ac yn anffodus bosib wneud o gweld cerdyn melyn arall. Wel ie, yn union, fydd o'n gorau tynnu grys wedyn i gael bath gynnar wrth gwrs, ond fydd o'n chwarae i feddwl o, ac mi fydd Andy Morrison yn annog chwaraewyr Cei Connah wedyn i dargedu fo'n bydd? Fydd yn sicr. Cos diom di cael cerdyn melyn am dacl na ddim byd yma, na ddo, just cerdyn melyn braidd yn od, rhaid i fi ddeud, ond dyna ni, mae rhaid bod hwnna yn y rheolau yn rhywle. Ramsey. Yr cliriad wrth i'r dyfarnwr yn dal i egluro hyn wrth ochr i'w Disney ar frys i gymryd y tafliad i gyfeiriad Wild. Hwnna'n ornes dda rhwng Mike Wild a Tony Kay. Aaron Edwards, Declan Poole. Mi roedd o harner y cyfle fanna i Sean Smith. Gwaith da gan Sean Smith yn y fan yna. Do, mae wedi dechrau'n dda yn amddiffynol ac wrth gwrs yn creu'r cyfle dda yna i Evans nath arwain at y gol. Mae Smith efo job anodd o ddeli efo Poole heno, ond hyd yma am 35 funudau mae wedi gwneud ei swydd yn ddigon dda. Doedd o'm hyd yn oed yn y garfan disadwn, Jake. Ni di oedd wedi chwarae am mhob un gêm i Bala cyn disadwn. Oedd o'm hyd yn oed yn y garfan yn erbyn y Bari. Mi oedd o digwydd bod yma yn gwylio'r gêm. A mae o'n chwarae fel tasgyn o bwynt i'w brofi, sydd di? Yndi. Dwi wedi gwylio fo a chwarae efo fo a chwarae yn erbyn o. Ac da chi'n gwybod beth chi'n mynd i gael gen fo, dwi'n meddwl. Mae'n un o'r chwaraewr yna sy'n mynd bach o dan y reid fel maen nhw'n dweud. Diolch yn cael llawer o sylw am be mae o'n neud. Ond fel dyn ni'n gweld hynna am 35 funudau, mae wedi gwneud job dda. Mae wedi stopio Declan Poole, wneud unrhyw broblemau iddo fo. Ac mae wedi chwarae rhan fawr yn y gol, ella neu chwarae rhan fawr yn y gêm yna. Dyma fo eto, cyn chwaraewr Cei Connah, wrth gwrs, Sean Smith. Horan ar peniad Owens ar pwysau ar Henry Jones. Ac momentum Owens, gwthio Jones o'r neilltu. Morris, Byrne, yn i fewn i 10 munud ola yr hanner cyntaf. Owens i fyny amdani hi. Aaron Edwards. Jamie Insel oedd y bwriad. Macreth. Ari Hawley. Hwn allan am gegol. Wild yn ei disgwyl hi efo Stevens. Dans o'n awgrym o lawiau yn y fyna gen Tony Kay. Henry Jones, bel rownd y gornal yn gwahodd Venables ar ei holi. Horan mae o fel gelan ar Chris Venables. Byrne. Aaron Edwards, disgwyl am y briwsion am ei gyrraedd y bel cyn Nathan Pete. Chi crydd arall o safle debyg iawn ar gwthiad o'r arwydd gan y dyfarnwr. A dyna'r peth, unwaith mae Cei Connah yn ennill y bel gyntaf neu mae Bala'n methu fo, mae gen nhw ddigon o chwaraewr sy'n fodlon redeg heibio'r pêl gyntaf ac yn cael yr ail pêl ac mae gen nhw gigrwydd mewn lle peryglus fama wan ac dwi'n siŵr fydd nhw gen nhw wbath arall o'r cae ymarfer ac wneith nhw drio am yma ac yn gobeithio fydd y pêl yn mynd tuag at Mike Wild neu Horan iddyn nhw gael y peniad tuag at y gol. Wel, mae Horan ar yr ochr bella, cael ei figilio gan Tony Kay. Ydy Chris Owens tybed yn mynd i fentro yn y fan yma. Declan Poole a Chris Owens. Owens yn di, mae o'n mynd i fentro tro hwn, ond yn syth.
at Ramsey. Yr golwr yn gyffyrddus y tu ôl i hwnna'n dweud. Yndi, ond mae'n siŵr fydd o'n falch bod o wedi taru'r targed. Peth gweithio fedrwch chi wneud o'r cyfle yna, di gwastraffu'r cyfle. Mae wedi wneud i'r golar gweithio, oedd o'n arbediad reit gyffyrddus, posib os fod i gallu sbylio fo, ac dwi'n siŵr fwy iawn fydd yna rhywun o Cei Connah di redeg y mewn ac yn tapio hwnna fewn. Smith at Will Evans. Yr ergyd yna gen Chris Owens. Tro cynta i... Yr ergyd gyntaf y targed yn sicr i'r ymwelwyr hyn yma, Dans. Poole. Callum Morris. Mor ddylanwadol fel arfer, chydig iawn da ni di sôn am Callum Morris hyn yma. Disney. Will Evans yn cael ei chi'n clywed Colin Caton yn sgrechian o dan ni. Yn annog Will Evans ymlaen. Stevens. Bale yn disgyn i Sean Smith. O, Smith. Mae o di i anafu'n yma. Declan Poole, wel, mi adawodd i droed i fewn yna. Dyna di'r eglurhad gan Mr Jenkins, dwi'n credu. Unwaith eto fanna, dwi'n ni'n gweld Smith yn ennill y bêl gynta. Di ddechrau'n gryf iawn i'r gêm yma, ond gobeithio di hwnna ddim yn chwarae arno fo rwan yn yr anaf bach yna. Gobeithio geitho redeg hwnna i ffwrdd a cario ymlaen fel mae wedi bod yn gwneud am y hanner y gynta. Gosau at y 5 munud ola o'r hanner cynta yma. Morris. Dan chydig o bwysau yn yna. Cei. Mae'n rhaid fo neidio dros Dans yn yna. Ac Owens yn ei gwarchod tu allan rhag Jack Macreth. Cofiwch bod yna raglen arall gyda ni o stabl sgorio heno, mwy o sgorio. Ar S4C am hanner awr di nawr, yr holl golia o'r gema neithiwr yna di Sadwn. Wel, cem enfawr Cei Connah yn erbyn y seintiau newydd. A'r raglen yn cychwyn am 5 ac yna holl uchafbwyntiau'r penwythnos. Bnawn llun am hanner awr wedi 5. Mi fyddwn ni yn dilyn stori gweddill y tymor hefyd yma ar Sgorio. Mae mor den, da ni'n disgwyl i weld pa drywydd fydd y bencampwriaeth yn i gymryd a'i y seintiau a'i Cei Connah. A mae'r gêm yna dydd Sadwn Jake, waw, mae hi'n mynd i fod gwerth i gwylio. Yndi, yn sicr, ar ôl canlyniad ar nedd y barc nos Sadwn, yn sicr fydd gen Seintiau Newydd pwynt i brofi, ac os mae Cei Connah ddim yn gael dim byd allan o'r gêm yma heno, fydden nhw ddim eisiau colli 2 gêm yn olynol. Henry Jones ar ergyd, fymryn heibio'r postyn. Wel, hanner cyfle yn sicr i Henry Jones i ymestyn y fantais yn y fan yna. Heibio i Callum Morris, y cyffyrddiad ac yna. Na, heibio'r nod yn ddigon cyffyrddus yn y diwedd. Wel, os gollid Cei Connah nôl at y pwynt yna, Jake, os gollid Cei Connah heno, wel, bydden nhw'n cicio hynna'n yn byddan. Fydd, cos mae'r canlyniad yn erbyn Seintiau Newydd ar nos Sadwn wedyn yn golygu ddim mewn rhyw ffordd, ond bydden nhw'n gobeithio bod nhw'n cael rhywbeth allan o'r gêm yma heno i beidio gadael i Seintiau Newydd cael bwlch heb iddyn nhw chwarae heno, ac fydden nhw'n siomedig ar ôl canlyniad neithiwr os mae Cei Connah yn colli heno, fydden nhw ddim yn meindio cyn gymaint o'r canlyniadau yma heno. Cei gornel gynta Cei Connah o'r hanner, da ni fewn i'r 4 munud ola, mi fydd amser yn cael ei ychwanegu. Poole ar gei gornel, Wild ar yr hediad efo Nathan Pete. Ac, wel, mi gododd yn dda, ond oedd ei momentum o fynd â fo i ffwrdd o'r gola, ac yr arwr hat-trick di Sadwn yn methu tala'r targed y fanna. Ie, dyna'r peth weithiau efo Corneli sydd yn swingio allan neu ffwrdd o'r gol fel maen nhw'n dweud. Mae bob tro'n anoddach i'r pobl yn y bocs taro'r targed. Maen nhw'n gorfod rhoi gyd o'r pŵer ar y bêl, ac fel arfer maen nhw'n tueddu i ffeindio hunan 10-12 llath allan yn hytrach na 5 a 6, ac mae bob tro'n anoddach sgorio peniad o fanna. Ond dwi'n siŵr fysa Mike Wild bach yn siomedig, John, dwi'n gwneud chydig bach yn well na hwnna.
Mi fi yn anaf wrth gwrs i Aaron Williams. Felly mi fydd amser yn cael ei ychwanegu ar derfyn yr hanner cyntaf gan Rob Jenkins y dyfarnwr. Will Evans, campus i dwyllo Disney, y bel ar draws. Ac yna'r cliriad gan Declan Poole. Ôl i gyfeiriad Mike Wilde, ond mae hwnna'n gyffyrddus i'r dynion mawr yn y cefn i'r Bala'n. Sgilia godidog gan Will Evans am yn injec. Yndi, gwych, mae'n mynd rhwng ddau am ddiffyn y fan ydy, ond mae'n chwipio pel gwych ar draws y cwrt Cosby, ond oes na neb yna, dwi'n meddwl mae yna 2 o 3 yn y cwrt, ond yn ddisgwyl i'r pel cael ei dynnu nôl yn hytrach nac yn mynd tuag at y gôl ac yn gobeithio am tapyn bach o 5 llath. Dwi'n gwybod yna George Horan oedd yna unwaith eto hefo'r cliriad ac mi gliriodd i y cyfeiriad cywir y tro hwn. Ar drosedd ar Will Evans gan John Disney. A'r gei crydd a ni'n efo ni 2 funud ola rhyw bryd o dafod bach i John Disney gan Mr Jenkins. Anthony Stevens. A'r gei crydd. Horan ar piniad. Tafliad i'r Bala. Yn arwain o gôl i ddim. George Horan i'w rwyd i hun. Chydig wedi'r chwarter awr. Ac yna fawr ddim allaf o wneud am y peth i fod yn deg efo Shannon. At Henry Jones. Ceisio canfod yr hediad gan Jones. Unwaith eto Jones sodliad bach beiddgar. Shannon yma honna. Yn mynd allan am gig gornel i'r Bala. Wrth i ni agosau at y funud ola o'r hanner cyntaf. Ie, dyma ni unwaith eto cyfle i Bala rhoi'r pel yn y bocs, ac gennyn nhw ddigon o ddynion eitha mawr hefyd. Os ydych chi'n edrych ar y garfan, mae gennyn nhw Stevens, Cei, Pete yn ddod fyny oddi ar y cefn gyda Venables ac Evans yna. Mae yna ddigon o beryg iddyn nhw sgorio goliau, ond mae rhaid i'r bel yma fod nhw'n dda gen Henry Jones gyda amddiffyn Cei Connah. Henry Jones. A'r gig gornel mae yna 5 yn y cwrt mewn Chris Gwen. Un ohonyn nhw Will Evans, ond mi o'na wthio yn y cwrt. Ac felly di hangfa i'r ymwelwyr. Yna ddipyn o dynnu Chris yn fan hyn hefyd. Yr gei crydd yn cael ei dynodi. Henry Jones. Hyfryd gan Henry Jones at Macreth. Wan ta mae Venables ar ymyl y cwrt Cosby. Mae Will Evans hefyd ar ras i'r postyn pellad. Dyma Kieran Smith. Oli Shannon ar y cyffyrddiad. Ac mi ydyn ni fewn i 2 funud dros y 45. Wan, swn i'n feddwl, Jack, da chi wedi bod yna eich hun, mae'n debyg yndo. Mi fydd Andy Morrison. Fydd o'n taflu cwpanna te a la Sir Alex? Dwi'n yn siŵr be fydd o'n taflu, ond fydd o ddim yn hapus o gwbl yna na fydd. Wrth gwrs, di'r canlyniad ddim yn gwych, ond fydd o'n fwy siomedig efo'r perfformiad, mae'n rhaid i fi ddeud. Dwi ddim wedi gweld lot gen y Cei Connah yma heno, ond weithiau di hwnna ddim yn mynd i helpu Bala, cos yn eithaf ddod allan ail hanner fel tîm hollol wahanol yn barod am yr ail hanner. Macreth. Chris Owens ydy'r amddiffynwr ac yn ildio y tafliad. Ond ydy'r Bala'n sicr ddim wedi colli neu wedi methu Lasana Mendes a Raul Coria na Johnny Spittle. 3 newid o'r tîm enillodd yma'n erbyn y Bari o gôl i ddim disadwn. Jones. Macreth yn edrych i gael creisiad yma'n gig gornel arall i'r Bala a nina i fewn i'r hanner munud ola. Mi oes a gôl rwan yn ergyd go iawn i obeithio'n Cei Connah. A Henry Jones sydd yn mynd i'w chymryd ti. Pawb ag eithio Alex Ramsey golwr Bala yn hanner Cei Connah o'r cae. Jones at y postyn gosa. Venables, cafodd am gafel â ni hi. Cyfle arall i Jones. Shannon. Jones, ond mi nath o'n dda i'w chyrraedd hi, ond methu cadw'r bel ar dir y chwarae. Dyfarnwr
yn cymryd golwg ar i oriawr. Swn i'n feddwl fydd y bêl yma yn yr awyr gan Oli Byrne. Mi fydd Mr Rob Jenkins yn chwythu y chwiban am yr egwyl. Dyna'n union mae o yn ei wneud, a mae yna waith o flaen Andy Morrison a Craig Harrison yn ystod yr egwyl i droi pethau o blaid yr ymwelwyr. Gôl i'w rwyd i hun gan gapten Cei Connah, George Horan, wedi 17 o funudau sy'n gwahanu'r tîma yma ar yr egwyl ar faes tegid. Y sgôr felly ydy y Bala 1, Cei Connah dim. Dewch yn ôl ato ni ymhen rhyw chwarter awr. Mae e wedi rhoi honno yn ei lle'n berffaith. Pêl-droed gartref gyda Screwfix. Nodwyr pêl-droed ar S4C.
Mae hi wedi drilio honna i'r gornel uchaf. Pêl droed gartref gyda Screwfix. Nodwyr pêl droed ar S4C. Croeso nôl ato ni ar gyfer yr ail hanner yma ar faes Tegid, y tîm cartre ar y blaen o gol i ddim, gol i'w rwyd i hun gan George Horan wedi 2 funud ar 15 a mae yna 2 newid. Andy Morrison yn chwarae i gardia, cael ei orfodi wneud 1 newid yn yr hanner cyntaf a rwan mae Craig Curran ymlaen yn lle Neil Dans ac hefyd mi ddaw Johnny Hunt ymlaen yn lle Danny Harrison. Ac mi oedd Cei Connah yn ôl allan yn fuan iawn ar ddechrau'r ail hanner. Mae rhyw 10 munud fuon nhw yn yr ystafell newid. Ac Andy Morrison, wel, pregeth fer iawn oedd gyda fo. Ond mae wedi gwneud y newidiadau. Felly Jake Phillips yn cadw cwmni mi. Neil Dans a Danny Harrison, chafson nhw ddim lawer o argraff ar y gêm, ond gallu deud hynny am nifer o chwaraewyr Cei Connah yr hanner cyntaf yna. Fysa, ac mae'n edrych fel bod nhw wedi mynd nôl tuag at y system nath gweithio yn erbyn y seintiau newydd gyda Curran ac Insilvan i ffrant yn delio efo'r 2 amddiffynwr canol, ac Wild just tu ôl iddyn nhw i codi'r ail belin a fyny ac yn achosi broblemau ffordd yna. Johnny Hunt, cyffyrddiad cynnar i'r ymwelwyr. Dros 100 o gemau Wrexham Johnny Hunt. Felly Andy Morrison wedi defnyddio 3 o'r 5 eilydd mae o'n cael i wneud, ac ydych chi'n edrych ar y fainc. Ac o beth sgynno fo ar ôl, mae gynno fo Doug Tham, ac yna 2 o hogiau ifanc a golwr, felly dydy'r opsiwn ar y fainc, Jake, ddim yn amlwg iawn iddo. Da ni'n gweld yma mae'r garfan wedi ymestyn. Da chi'n meddwl am y chwaraewr sydd allan, mae gennych chi James Owen, Sam Dŵl, Danny Davies, heblaw mae 3 sydd i ddod off wan, ac mae hwnna'n mynd i achosi broblemau os mae angen newid y gêm eto yn hwyrach ymlaen, ond mae o'n mynd i gobeithio bod y 2 eilydd mae wedi wneud yn cael argraff ar y gêm wan. Henry Jones yn chwipio'r geg-rydd at yr ochr bella, ac Jack McCreth yn ei gwylio allan am geg gornel. Geg gornel gynta, yr ail hanner. A Henry Jones yn ei gosod ti yn hynod o falus o dan warchau. Mr Gareth Wyn Jones. At yr ochr bella, ac Horan ar piniad allan blaen troed gan Shannon. Ac yna Stevens, wel, Henry Jones oedd y targed, ond llawer gormod ar hwnna. Chris Owens ymlaen gan Hunt, yn edrych am Jamie Insall. Mae yna frys yn sicr ar Cei Connah. Gyda'r pwysa gan Craig Curran, a mae hwnna wedi mynd allan am geg gornel oddi ar Kieran Smith, ac yn amlwg mwy o dempo gyn Cei Connah. Da chi'n gweld gwahaniaeth yn syth yn dwyt. Mae'r 2 eilydd sydd wedi dod ymlaen efo bwynt i brofi. Wrth gwrs, diolch yn neis i fod yn neis ar y fainc, ac pan mae'r rheolwr yn rhoi bach o ffydd arnych chdi yn dod i'ch di ymlaen, da chi eisiau creu argraff, ac Hunt yn taflu'r bêl ac yn Curran yn fforsio Bala i fewn i ildio cic o cornel. Declan Poole ar geg gornel. A chyfle i Venables i chlirio hi i lawr y cae. Wel, dydy o ddim yna i'w derbyn hi. A mi fydd hi'n hawdd i Byrne. Ar y foli y golwr. A mi oedd hwnna drwodd at Ramsey sydd dan bwysa'n syth gan Hunt. A mi oedd o ran yna. Wan ta, oedd na gyffyrddiad yn fan yna. A'i camgymeriad gan Alex Ramsey oedd hwn. Dwi'n meddwl bob tro mae hwn yn digwydd, mae'r golgeidwar yn cael lot maen nhw'n cael lot o ciciau grydd o flaen nhw am pethau reit ysgafn yn dydy. Os na ddim lot yn hwnna o gwbl nag oes, ac mae wedi gwneud camgymeriad, mae wedi golli'r pêl. Wrth gwrs, mae gen Hunt a Wild a Horan hawl i fynd am y bêl yma yn does. Ac os dyn nhw ddim, wel, well i ni beidio fod yma, ac mae geith y golgeidwar gêm hawdd ffordd yna. Lwcus o bosib. Na daeth hwnna i fewn i gefn y rwyd, neu fysa Andy Morrison yn fwy blin nag y mae o eisoes.
Aaron Edwards yn ôl at Chris Owens. Hunt. Ond pas lac ar rwan mae Curran yn mynd ar I Hawley. Yr cliriad gan Nathan Peat. Edwards. Kay. Bale I gyfeiriad. Chris Venables, Wild. A Tony Kay. Stevens ydy Mike Wild. Mae Mike Wild wedi cael ei blismona gan Tony Kay. Ydych chi'n edrych fan hyn nhw'n, Jake. Lle bynnag mae Mike Wild. Wel, mae Tony Kay bron iawn yn sownd iddo fo. Yndi, ac nath ni weld hanner gyntaf, nath Bala ennill bron I bob pêl gyntaf ac ail bêl, ac nath Kay job gwych yn fanna, ac dwi'n meddwl bod Wild I symud yn agosach at y fo hefyd I geisio stopio fo ennill cyn gymaint o bêl I gyntaf. Yn gobeithio geith o ennill mwy ac yn achosi broblemau wedyn efo Curran ac Insel o flaen o. Wel, ar hyn o bryd, mae'n edrych fel bod Colin Caton wedi cael ei dactica yn berffaith. A mae'r gŵr yma, Tony Kay, y profiadol Tony Kay, yng nghanol pob dim. Be os Colin Caton wedi deud ar y regwl, te, Jake? Parhau fel mai. Atal Cei Connah ag Sgorio ac ydych chi'n ennill y gêm. Mor hawdd o hynna, ond wrth gwrs, da ni'n gwybod, dio ddim mor hawdd I stopio Cei Connah Sgorio ac felly fydden nhw jyst yn gobeithio bod nhw'n gallu parhau efo be nath nhw hanner gyntaf. Hunt, wanta, mae yna le fan hyn, mae Mike Wild wedi mynd ar rediad ar draws y cwrt 6 y bêl hir. Ac Alex Ramsey gyffyrddus yn ei gwylio hi'n dod a dan bwysau gan Jamie Insel, gwbl ddiogel. Ie, dwi'n meddwl fysa Hunt braidd yn siomedig yn fanna gen efo gyfle I grymanu'r bêl fewn i'r cwrs Cosby. Ac yn lle mae o'n rhyw fflwtio fo i'r postyn cefn lle ddylsa Mike Wild I fod ac fysa fo'n hoff iawn o'r peli fel yna ond lot rhy agos i'r golgeidwad. 5 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Johnny Hunt sgoriodd y gicor smotyn fuddigol nôl yn 2013 dwi'n credu oedd hi. I ennill yr tlws yr FA yn Wembley I Wrexham. Johnny Hunt. Kieran Smith. Shannon. Venables. Venables wedi cael y cyfle eto I sgorio'r 2 ganfed gol na. Gwydwch y dawi rwan. Sean Smith. Bas yn ôl gan Henry Jones yn fendigedig a rwan mae yna gyfle ond Horan yn ôl at Smith. Kay. Mae yna hyder yn chwarae'r bala. Tony Kay. Chwipio'r bêl yn edrych am Venables. Mi oedd Macreth yna. Venables yn ei gadael I Kieran Smith. Macreth. Kay. Venables. Ai dyma'r cyfle. Venables. Yn ôl at Sean Smith. Smith. Gwiro. Oedd hi ar Callum Morris, ond mae unwaith eto I Morris. Mi oedd y dyfarnwr yn y fan ar lle. Dim llawio. Cyfle fan hyn I Declan Poole. Poole. Cario'r bêl ymlaen at Craig Curran. Curran. Morris. Aaron Edwards yn sgrichian am y bêl. Mae'n cyrraedd Aaron Edwards. Chris Owens. Pass it faster. Chi'n clywed Andy Morrison. Dyna y cyfarwyddyd. Ond Sean unwaith eto. Ond mae'r bwriad yn amlwg, Jake, yn dri. Codi'r tempo symud y bêl yn gynt. Yndi, ac fel nath ni weld yma, oedd y gyfle I ymosod. And nath Poole torri allan efo'r bêl, ond o fewn 5-6 eiliad, oedd gyd ochr yw'r Bala tu ôl i'r pêl ond I bai am Venables. Ac mae hwnna'n ddangos faint o gwaith galed sy'n mynd mewn i'r gemau fel yma I atal Cei Connah cael cyfleon. Di Cei Connah heb golli oddi cartra ers mis Hydref. Maen nhw'n colli ar hyn o bryd. Gol i'w rwyd I hun. Fydda'n eironig iawn. Doedden nhw wedi colli adra am 2 mlynedd tan iddyn nhw golli o 2 gol I ddim gartra nebyn Pen y Bont yn ddiweddar. Mae rhyw ystadegyn bach arall I chi. Y Bala wedi ennill 1 o'r 20 dwytha yn erbyn Cei Connah yn ôl yn 2018. Felly mae'r holl records mae'n cael ei torri ar hyn o bryd, Jake. Ie, dych chi ddim yn llenwi fi a garfan Bala efo llawer o hyder felly nag wyt. Sorry. Crydd.
Cherdyn melyn i Kieran Smith yn y fan yna am y drosedd. Mae'n sgwyd i ben hefyd. Oedd bach yn hwyr ar Mike Wilde yn doedd. Oli Shannon di gweld Cerdyn melyn, Kieran Smith wedi gweld Cerdyn melyn. A'r ddiawd dros y bel unwaith eto di Chris Owens a Declan Poole wan ta. Hon yn ffafrio troed dde falle, yn ei chrymanu hi mewn at yr ochr bellen edrych am George Horan a Craig Curran ar ôl biniad amddiffynol. Dwi'n credu yn y Venables oedd yna, gafodd y cyffyrddiad i ildio'r gic gornel. Ia, dyna'r profiad sydd gen efo, wrth gwrs mae'n chwilio am y deuganfad gol na heno, ond pan mae'n amddiffyn mae gen efo swydd i wneud ac mae wedi gwneud o'n gwych yn fanno, cos mae yna 2 chwaraewr Cei Connah tu ôl iddo dwi'n meddwl, ac os di o ddim yn cael cysylltiad ar hwnna, dwi'n sicr fes yna cyfle ar gol i Cei Connah. 10 munud o'r ail hanner wedi chwarae wan. Johnny Hunt sydd wedi mynd draw i gymryd y gic rydd ar ei droed chwith yr arwydd. A mi grymannu thon i fewn at y postyn gosa'r dyrniad allan gan Ramsey. Poole. Owens. Cei Connah'n gorau mynd holl ffordd yn ôl at Byrne. A hwnna'n gwiro, mae yna gyfle fan hyn, a mae hwnna wedi mynd allan di gwiroddi ar Johnny Hunt. A hwnna yn mynd allan am gic gol. Wel, neithiwr cyn golwr Cei Connah, Lewis Brass, wrth gwrs, yn helpu'r Seintia. A beth sgynnon ni hynny di cyn golwr y Seintia yn helpu'r Seintia. Ramsey ar gic gol Venables. Mae Horan di ennill y rhan fwyaf o'r rheini yn yr awyr yn erbyn Venables heno yma. Hunt. Yn ddigyfeiriad unsol oedd y targed. Shannon, dyma Venables unwaith eto. Jones. Hwna'n cael ei darllen yn hawdd gan Chris Owens ar bel. Ymlaen yn edrych am Mike Wilde. Pete. Ydy'r amddiffynwr i'r Bala. Owens. Johnny Hunt, wan i gosod ti, i mesur hi. Yn edrych am Craig Curran, mi gyrraeddodd Curran y bel yn gynt na Sean Smith sydd yn awgrymu bod nawthiad y fanna gan Craig Curran. Yndi, a dwi'n newid glywed Andy Morrison ei hun yn gofyn i'r golgeidwad dechrau rhoi mwy o peli tuag at yr ochr dde, lle mae Curran yn erbyn Smith, cos gwahaniaeth taldra, ac fenna dyn ni'n gweld y cyfle gyntaf i Curran a Smith penio hi, ac y Curran sydd dod allan ar y top, ac felly bydd hwnna'n rhywbeth i edrych allan amdani. Okay. Venables ar ei holi hefo Horan. Faint o boen oedd o, Jake, pan oeddech chi'n chwarae i lawr yr yslyll lle oedd Andy Morrison? Oedd o'n cica trwy'r amser lle? Dwi'n gwybod, dwi'n meddwl lle ydych chi ar y cae, dwi'n meddwl ydych chi'n glywed o, ond wrth gwrs mae bob tro'n chydig bach yn waith pam ti reit wrth ymyl o, ond os oeddech chi'n gwneud y pethau iawn, oedd o ddim yn gwneud cyn gymaint o gweiddi arna chdi, ac felly dyna be o'n i'n trio wneud. Gall iawn. So yn edrych ymlaen o'r ail hanner felly, ia'n mynd ochr arall i cae. Ia. Croesiad Will Evans ar peniad. A mi oedd angen yr arbediad gan Oli Byrne i ildio'r gic gornel. Croesiad da gan Sean Smith. Mi o'n cael gêm dda. Yr peniad yna, angen yr arbediad hefyd yn doedd. Dyma ni cyfle eto, yma i wan i Henry Jones. John di roi cyn gymaint o peli dda a fel sy'n ni wedi gweld mewn gemau o blaen. Ac os mae'n cael un yn dda, fydd bob tro cyfle i Venables ac Heina sgorio yn fydd. Jones yn ddofn y tro hwn. Venables yn taro'r postyn! A mae Creth yn methu manteisio dihangfa i Cei Connah. Y gic gornel yn hyfryd gan Henry Jones. Shannon. Mae dal yna i'r Bala. Shannon yn dal i fynd. Oli Shannon! Ac yna'r gwaith amddiffyn gan George Horan, ond am gyfle i Chris Venables. Wel, fel arfer, ydych chi'n cael y commentator's curse, ond dwi'n meddwl nath o gweithio o'r ffordd arall tro yma. Venables yn cael llath o lle oddi ar Curran, ac
fo fysa'r bwy fysa chdi isio yn cael y peniad yna ac nath o bron i bob dim yn iawn, oni bai am sgorio. Wel, mi fydda ail gol i'r Bala yn gwneud pethau yn eithriadol o ddiddorol ac yn hynod anodd i'r pencampwyr. Byrn. Dyna fo'r bel i'r ochr dde fel oedd Jake yn sôn yn gynharach y bel. Mike Wild bron a manteisio. Di Sadwn fysa honna di disgyn i lwybr Mike Wild, mae'n debyg yn bydda, ond nid heno. Ramsey. Horan. Kieran Smith, yn yna gam sefyll gan Mike Wild. A tybad ydi oed chwaraewyr Cei Connah yn dechrau dal i fyny hefyd. Fel o'n i'n dweud, Mike Wild yn 37. George Horan yn 39 ac yn y blaen, wel... Yeah. Yn enwedig adeg yma'r tymor, da ni ddim wedi gweld o fel ma o blaen yn chwarae Di Sadwn dydd Mawrth, nid merched, Di Sadwn eto. Wrth gwrs, i'r tîmau ifanc neu'r hogi ifanc, mae bach yn haws. Fel arfer, da chi'n cael wythnos o gorffwys rhwng gemau. Wrth gwrs, da chi'n dal yn ymarfer yr wythnos, ond mae'r emosiynau a bob dim o fewn gem yn hollol wahanol nac ymarfer. Ac fel da chi'n dweud, wrth gwrs, bosib bod hwnna'n wbath sydd yn o fantais i Bala heddiw, bod y ffaith bod na cyn gymaint o chwaraewr hen yn tîm Cei Connah. O'ch safbwynt chi efo'r dre newydd, Jake, da chi'n chwarae, dydwch, wel, os yma da chi'n chwarae Di Sadwn dim Mawrth, fysa chi di ymarfer rhwng y ddau fel carfan? Na, da ni ddim. Da ni mond yn ymarfer unwaith bob wsos ac am ryw reswm mae wedi helpu ni hyd yn yma ers i'r gyngrair holli mewn i ddau. Da ni ddim wedi ymarfer cyn gymaint a be oedden ni hanner gynta'r tymor ac o ran canlyniadau a perfformiadau mae i weld o fod yn gweithio ac pam da chi'n ennill gema, holl da chi'n chwilio allan am ydy'r gêm nesaf. Dre newydd yn y seithfed safle ar hyn o bryd. Mae'r ras am y seithfed safle rhwng y dre newydd ac Hwlffordd ac Henry Jones. Bron a manteisio, Disney'n camu mewn, dyma Declan Poole. Ac mi o'na drosedd yn yna. Mae Aberystwyth wrth gwrs i fewn yn yr hafaliad hefyd. Mae dyn ni rhwng Aberystwyth, Hwlffordd a chi mewn ffordd, ynddo? Yndi, mae bob tro. Pa mae'r canlyniadau yn newid o wsos i wsos, mae'r tabl y chwech isaf yn edrych yn hollol wahanol o wsos i wsos. Wrth gwrs, da ni wedi cael rediad gwych ers i ni hollti, ond rhaid i ni ddal i bwrw ymlaen ac sicrhau y seithfed safle cyn diwedd y tymor. Hunt. Yn ôl at Chris Owens. Owens, mae Hunt dal yna hefo fo, ond Macreth yn gwneud y gwaith caib ar haw. Yn dynildio y tafliad. Rwan, lle mae Jake Phillips, pan ydych chi eisiau fo, hefo'ch tafliad hir? Johnny Hunt. Chris Owens. Wild cael ei annog i fynd i fewn i'r cwrt. Dyna lle oedd o. Mae yna gyfle fan hyn i Johnny Hunt. A mi gymodd i wiriad oddi ar Nathan Pete. A dyna'r peth pan mae Cei Connah yn ennill y pêl gyntaf fel mae Mike Wild yn neud y tro yma. Mae yna bob tro 2 neu 3 o chwaraewr o gwmpas yr ail pêl ac amddiffyn gwych yn fanna gan Nathan Pete i stopio be fysa probably wedi bod yn gol. Oedd hwnna mynd am y gornel isa dde yn doedd. Ond Nathan Pete. Wedi o'r geit gornel. Declan Poole sydd yn mynd i gymryd y geit gornel i Cei Connah. O, mi yna wthiad yma George Horan. Mae yna i Disney yn ôl i Poole, ond all o gael i greisiad i fewn. Will Evans di'r amddiffynwr. Poole, o mi nath o'n dda i gael y creisiad, ond neb mewn crys coch yn gallu manteisio. A Kieran Smith, pawb yn ôl i'r Bala. A debyg mae dyna fel fydd i am Sbelan. Os gaeth Cei Connah i ffordd. Byrn. Wild, o'n amseru'r naid, y neidio'n gynnar cyn Anthony Stevens. Cofiwch, rhyw hanner awr o'r gêm yma yn weddill. Ac yna mi gewch chi wylio mwy o sgorio ar S4C cyfweliad ardderchog hefo Harry Wilson werth i gweld. Di Sadwn, wel, Cei Connah yn erbyn y Seintiau.
Pwy bynnag fydd yn ennill os fydd yn ennill, sa chi'n meddwl fydd y pencampwyr. Ac yna mi fydd yr holl uchafbwyntio am 4:30 dydd Llun. Yr arlwy a'r sgorio dros y dyddiau nesaf. Fel mae pethau ar hyn o bryd, mae'r gêm yna yn Stadiwm Glana Dyfrdwy, Pnawn Sadwrn, yn gwbl ddibynnol. Pob dim ar y gêm yna erbyn hyn, mae'n debyg yn dydi. Wel, mae pethau yma gen Cei Connah 2 bwynt o fantais. Fydd 2 bwynt fydd y fantais ar derfyn y gêm. Ramsey. Erin Edwards methu cyrraedd y piniad gan George Horan. Macreth o'n llac. Colin Caton yn gambrych efo hynny. Disney. Declan Poole. Yn ôl at John Disney. Disney. Yn edrych am insult. Chydig da ni wedi gweld ohono fo yn yr ail hanner. Mae Kieran Smith. A mi na fylchan agor yn y cefn i Cei Connah. Wrth iddyn nhw wthio dynion ymlaen. Jones. Callum! You passed the ball and then just get it back! We're fucking out! Just get the ball again, son! Mae yna 10 mlynedd wedi bod ers i'r uwch gyngrair fod yn 12 tîm. Dim ond dwywaith yn y 2 dymor cynta. Mae'r tymor wedi mynd i'r gêm ola 1 o'r tymor. Yr ergyd gan Will Evans. Fydd Andy Morrison yn fodlon efo pwynt. Fysa fo'n hapus efo pwynt rwan, Jake? Fysa, dwi'n meddwl. Sut mae'r gêm di mynd, y perfformiad ac yn golli ni ddim. Fysa fo'n hapus iawn efo pwynt. Wrth gwrs, diom yn addas ar gyfer sut mae'r tabl yn edrych. 3 pwynt o flaen Seintiau gyda nhw y gêm nesaf, ond pam da chi'n ystyru y Seintiau newydd a Bala i ffwrdd? Venables! Bron a manteisio'r cyfle, mae'n ddrwg yn edrych. Na, pam da chi'n ystyru 2 gêm i ffwrdd i y Seintiau newydd ac y Bala, fysa 4 pwynt yn dda iawn, swn i'n dweud. Dyma'r digwyddiad unwaith eto. Camgymeriad gan Chris Owens ac just gormod ar rediad y bêl yn y fan yna. Wel, hanner cyfle i Chris Venables ac oedd o'n ymdrechu ora. Ond oedd y coesa ddim yn ei gario fanna. Poole. Cei. A'r cliriad i fyny i gyfeiriad Venables. Evans. I gyfeiriad Henry Jones o'r athi a Byrne. Oedd o'n gwybod mi drodd yn syth pan gliriodd o hwnna. Oedd o'n gwybod yn iawn a doedd hwnna ddim wedi mynd i lle oedd eisiau i fynd. Hanner ffordd agosau at hanner ffordd drwy'r ail hanner. Y gôl yna wedi 2 funud ar 15 i'w rwyd i hun. Gan gapten Cei Connah, George Horan. Sydd yn gwahanu y tîmau. Disney. Ar tafliad. Morris yn ôl at Disney ac ôl Henry Jones. Benderfynol yn y fan yna. Byrne. Smith. Kieran Smith at Venables. Venables, dyna mae Venables mor dda am i wneud dal y beli. Henry Jones oedd o'n camsefyll. Reolaeth hyfryd sgiliau da gan Henry Jones. Cyfuno da rhwng y ddau yna, rhwng Venables a Henry Jones. Ie, fel arfer, ydych chi'n gweld o ffordd arall rownd. Henry Jones yn rhoi'r supply i Venables ac
Da ni'n gwybod be mae hwnna'n gallu arwain at, ond y tro yna chydig bach rhy gynnar gan rediad Henry Jones ac yn gam sefyll. Chydig dros 20 munud o'r gêm yn weddill. Dyma Insol. Insol, y peniad gan Wild. Ar ôl beniad, mae'n gwybod lle mae'r targed yn dydi Mike Wild. Yndi, a dyna'r probably yw'r cyfle gyntaf. Mae Pale di dod fewn i'r cwrs Cosby, mae Mike Wild di ennill ac yn cael gyfle gwych i taro'r targed, ac wrth gwrs, dyna be nath o. Evans, a'r croesiad Disney, a'r cliriad Horan. Ond at Tony Kay. Hyfryd gan Venables at Henry Jones dyma. Jack Macreth. Wild. Lle mae Mike Wild ac yna. Wel, y drosedd gan Ollie Shannon. Wel, chydig with Ollie Shannon am hwnna. Ond mae'n gei crydd. Yna'r digwyddiad eto. O, do, mi nath o ddal i dir hefyd yndo. Oedd o'n gwybod yn iawn be oedd o'n neud. Shannon isios ar gerdyn melyn, ond hwnna ddim yn heiddi ail gerdyn. Mi oedd hynny wedi bod yn grilon iawn gan Mr Jenkins. Mae'n gei crydd i Cei Connah. Ollie Byrne y golwr. Mae Horan, Wild, Insol yn disgwyl dan hi. Mike Wild. Mae'n disgyn i Jack Hunt i fewn at Curran. Mae'r ergyd ar y postyn gosa gan Craig Curran. O, angrediniaeth. Ymysg chwaraewyr Cei Connah nad oedd hwnna'n gig gornel. Ie, dyma ni Morris yn ennill y peniad. Ac mae'n ei weld bod Stevens yn ceisio atal y bêl mynd allan, tra bod Curran yn ceisio gael ergyd ar y targed ac fo gath y cyffyrddiad ola, dwi'n meddwl. Da ni mewn i'r 20 munud ola. 20 munud, wel, pwysig iawn i Cei Connah ac i'r Bala. Mi fydd yna gnoi ewinedd yng Nghartre Anthony Limbrick, swn i'n feddwl. Rheolwr y Seintiau Newydd. Tydi'r pwynt na nithiwr yn erbyn Caernarfon ddim i weld mor ddrwg â hynny erbyn hyn. Na, ar hyn o bryd, ond oedd o'n sioc mawr i gweld ddau cynluniau dwytha Seintiau Newydd ar ôl iddyn nhw bod ar rhediad mor dda o ennill a peidio eildio goliau. Methu cic o smot yn unwaith eto, chwarae yn erbyn 10 a 9-1. Dwi'n siŵr fod nhw'n siomedig iawn bod nhw'n beidio cael 3 phwynt, ond os mae'r canlyniad yn aros fel yma heno, ac gen nhw'r gyfle i mynd at glan ar dyfrdwy dydd Sadwrn ac ennill, ac mae'r gyngrair nôl yn dwylo nhw, bydden nhw ddim yn rhy siomedig wedyn. Shannon, heibio'i Hunt, Shannon ar croesiad Henry Jones! Dyna ni'r ail gol i'r Bala. Symudiad campus i lawr yr ochr dde. Henry Jones yn rhwydo i ail gol y tymor hwn. A mae Cei Connah i holi o 2 gol i ddim. Rhaid i fi ddeud yma, mae gwaith gwych gan Shannon. Mae'n mynd heibio i ddyn ac yn lle roi'r pêl tuag at y postyn cefn lle mae Horan di ennill bron bob peniad. Mae'n taro'r bêl yn galed ar draws cwrs 6 ac pwy oedd yna? O'n i ddim yn disgwyl gweld Henry Jones fel arfer fo sy'n creu y goliau, ond gol reit hawdd iddo fo ac wrth gwrs yn rhoi'r ail gol i Bala yma heno. Wel, wir. Be mae o mynd i wneud? Andy Morrison. Byrne. Wel, mae yna llai nag 20 munud i Cei Connah sgorio 2, os nad 3 Jack. Pob tro yng nghynffon y stori yn fyw yma efo ni ar sgorio. Rhaid i fi ddeud ar ail hanner, mae Cei Connah wedi bod yn well, maen nhw wedi bod yn pwysio lot mwy, ond fel ydych chi'n sôn gynharach Bryn, mae'n agor lot fwy o bwlchau yn y cefn ac dwi'n meddwl nath Bala sortio hwnna allan ac ffeindio'r bwlch ac wrth gwrs gael yr ail gol fwy o bwysig. Declan Poole, oedd yr troseddwr. Wel, nathach chi ddewis Henry Jones a ddechrau'r gêm, Jake, fel yr un i wylio o safbwynt y Bala, ac oeddech chi yn lle gyda'ch lle. Diolch. Croeso.
O'n i siarad efo Colin Caton ar ôl y gêm dy Sadwrn, ac doedd o ddim yn siŵr os oedd o'n mynd i gychwyn efo Henry Jones. O ystyried patrwm chwarae Cei Connah bod nhw'n chwaraewyr reit gorfforol, ia? A sut y bys o'n delio, ond sicr mae o di delio'n arbennig o dda efo bob dim hyn yma. Diom di chwarae cyn gymaint flwyddyn yma, a be fyswn i'n ddisgwyl, fysa lot o bobl y gyngrair yn ddisgwyl. Gen efo digon o talent ar y bel, ond fel ti'n sôn yn fanna, weithiau mae rhaid i chi wneud job i'r tîm ac amddiffyn, ac fel da ni wedi gweld o heno, mae wedi wneud digon o hwnna ac wedi cael ei llwyddiant trwy sgorio'r ail gol bwysig yna. Evans edrych am Venables, dyna fysa. Wel, yr hufen ar y gacen heno, ynde, bydda gol i Chris Venables. Iddo fo gyrraedd yr clwb 200, i fod y 5 chwaraewr i gyrraedd y clwb 200. Mae Pŵl yn mynd i weld Cerdyn Melyn. Droseddu niferus yn ôl Mr Jenkins. Nathan! Hey, don't give nothing away! Declan! Hunty! Hunty into a 3. You Declan and Callum Morris. Stevens. Yr geicrydd Venables. Chwarter awr union o'r gêm yn weddill, lle mae Cei Connah angen 2 gol o rwla. Smith. Mae rhaid deud, mae Bala yn edrych yn eitha cyffyrddus ar hyn o bryd. Will Evans. That's Kieran Smith. Bale yn tasgu oddi ar Johnny Hunt. Be sy'n ddifyr ar hyn o bryd, wrth gwrs, Jake, ydi fod mae'n nwylo Cei Connah, ac ar yr un pryd mae'n nwylo Seintiau Newydd, ydi? Yndi, ac dwi'n meddwl dros y flynyddoedd dwytha, mae'r gyngrair di mynd bach yn diflas erbyn yr adeg yma, ac mae Seintiau di ennill y gyngrair, ac mae'n gwych i'r neutral ac pobl o'r tu allan gael gwylio'r gyngrair ac yn mynd i'r gemau olaf, gyda ddau tîm yn cystadlu yn gryf am ennill y gyngrair. Wel, ar ôl heno, mi fydd gen bob un tîm bedair gêm ar ôl. O ran Cei Connah, wel dy Sadwrn, fel da ni'n gwybod, maen nhw gartre yn erbyn y Seintiau Newydd. Wedyn, nos Fowrth, maen nhw yn y Bari. Wedyn maen nhw gartre yn erbyn Caernarfon y Sadwrn wedyn, ac yn yr Sadwrn ola, maen nhw oddi cartra ym Mhen y Bont. Felly Seintiau Newydd, Bari, Caernarfon, Pen y Bont, sydd yn wynebu Cei Connah. Da ni'n gwybod, os dyn nhw'n ennill lluniau gyd, maen nhw'n bencampwyr. Yndi, wrth gwrs, ac di'r gemau ddim yn dod yn hawdd yn y 6 uchaf, mae hwnna'n sicr. Dyn nhw ddim yn dod yn hawdd yn y 6 uchaf chwaith, efo safon y gyngrair sut mae wedi ddatblygu dros y flynyddoedd dwytha. Ond wrth gwrs, fydd y canlyniad, os mae'n aros fel mae'n siomedig ar ôl y canlyniad, hynod bwysig ar dydd Sadwrn dwytha. Evans, ceisio chwarae'r bel rownd y gornel. Edrych am Henry Jones dyma. Hunt. Owens. Burn. A'r cliriad y peniad ymlaen at Insol. O na, awgrym o lawio gan Nathan Peat, o mae'n gic o Smotyn, ydy? Yndi, mae o'n dyfarnu cic o'r Smotyn. Wel, mae hwn yn benderfyniad eithriadol o ddadleuol, achos mi gafodd yn y marn ni, mi gafodd Nathan Peat i wthio. Ei wthio i llawr, dyna be o'n i'n mynd i ddeud. Yr wthiad sy'n dod gynta, ac diolch methu wneud dim byd wedyn, ac unwaith mae'n cael ei wthio i'r llawr. Dwi'n meddwl bod o'n trio wneud hwnna, wrth gwrs. Cytuno Jake, mae o'n hynod anffodus, ond mae yna lygedyn o obaith i'r ymwelwyr hefo 12 munud o'r gêm. Wel, mi gafodd y Seintiau lygedyn o obaith, neithiwr yn dod cic o'r Smotyn, ond Greg Draper yn ei methu hi. Mae'r cyfrifoldeb y fan hyn gan Callum Morris sydd wedi sgorio. O, mae yna Cerdyn Melyn i wneud y cedyn coch, mae'n ddrwg yna i Nathan Peat. O, mae Nathan Peat yn cael ei hel o'r cae. Tybad gafodd o Cerdyn Melyn am lawio, a wedyn Cerdyn Melyn am gega. O, mae Bala
i lawr i 10 dyn. O, na, y penderfyniad ydy coch uniongyrchol am lawio. Ond mae Callum Morris wedi sgorio 6 gôl y tymor yma. Un ohonyn nhw o'r smotyn yn erbyn y Bala. O, mae yna bwysa sylweddol ar ei sgwyddo fo fan hyn. Sgorio ar Bala lawr i 10 dyn. Ac oes na ddigon amser i droi pethau o blaid Cei Connah. Callum Morris. Ramsey yn dawnsio ar y llinell i lawr y canol. Morris. Chydig dros 10 munud yn weddill. Bala lawr i 10 dyn. Gobaith i Cei Connah. Waw. Dwi'n yn hollol siŵr beth nath ddigwyddodd yn fanna, Bryn. Wrth gwrs, pan ydych chi'n edrych yn ôl ar y digwyddiad, dwi'n yn hollol siŵr os oedd yna digon yn penderfyniad i roi cic rhydd. Oedd na sicr ddim gwthio digon i roi cic rhydd ar gyfer y Bala. Ond dwi ddim yn meddwl nath o wneud y handball ar bwrpas. Ond mae'r dyfarnwr wedi roi'r penderfyniad ac rhaid iddyn ni barau efo beth sy'n digwydd fama wan. Wel, penderfyniad dadleuol iawn. Callum Morris wedi gadael y cae. Ac hogyn, da chi'n nabod yn dda, Jake ymlaen, Doug Tham? Ie, Doug, neis i gweld o ddod ymlaen. Mae wedi bod mewn ag allan o'r garfan yn diweddar. Wrth gwrs, mae gath o rhediad bach o gema yn Wrexham. Ac wrth gwrs, mae'n adio bach o taldra i'r amddiffyn yn fama wan ac yn gobeithio geith o gael argraff ar y gêm. Felly'r sgorwyr yn gadael yma yna. Felly Callum Morris i ffwr ac Doug Tham ymlaen. Ac Henry Jones i ffwr. Liam Davies, braw Tom Davies o Everton i'r Bala. Ac, wel, drama ganol wythnos go iawn. Cic o'r smotyn neithiwr yn cael ei methu gan Greg Draper. 2 gerdyn coch i Gaernarfon yma. Cic o'r smotyn i Cei Connah. Nwthan sgorio ar Bala i lawr i 10 dyn. Ac Nathan Peat yn cael ei helo'r cael. Mae Will Evans i lawr yn fan hyn. Ond yn ôl at y penderfyniad at y gic o'r smotyn na Jake, hynny di penderfyniad hynod dadleuol. Hynny di oedd hi'n lawio bwriadol. Os nad oedd hi, wel fysa fo ddim wedi cael ei helo'r cae, felly mae'n ergu dwbl i'r Bala mewn ffordd, yn tydi? Yndi, yn sicr, a fel da ni'n gweld o'r fideo, nathon ni weld a ail-weld o. Mae'n gyfle fan hyn i Disney at yr ochr bella. Mae Cei Connah wedi dawlu bob dim at y Bala rwan a dydyn nhw methu clirio'r peryg horan mae o i fyny. Ac allan ei ffona am gig gornel ag 8 munud o'r 90 yn weddill. Ie, just yn ôl at y digwyddiad, fel o'ch ti'n deud, oedd o ddim yn fwriadol i taro llaw Nathan Peat. Ac fel o'ch ti'n sôn cyn y gêm, gennych chi'r ergyd dwbl yna wan bod nhw wedi ildio cic o'r smotyn, ildio gôl o'r cic o'r smotyn, ac wrth gwrs maen nhw lawr i 10 dyn wan sydd yn mynd i wneud y job o atal Cei Connah sgorio unwaith eto yn anoddach byth wan. Dydy pwynt, i fod yn onest, dydy pwynt yn dda i'n byd i Cei Connah. Achos mae gwahaniaeth goliau'r Seintiau Newydd cystal. Mae hwnna'n bwynt ychwanegol iddyn nhw mewn ffordd. Ac fysa yna fwlch o driffwynt rhwng y ddau, fysa fo ddim yn gwneud lot o wahaniaeth yn y pen draw. Cic rydd i'r Bala drosedd ar Chris Venables, a bellach mi fydd y Bala yn gwastraffu gymaint o amser ag y gallan nhw. Liam Davies, yr eilydd sydd yn mynd i gymryd y gic rydd. Mae'n edrych yn debyg i'w frawd hefyd, blaw mi wall. Davies chwipio'r bel yn edrych am Venables, y peniad allan gan Aaron Edwards. Sawl gwaith yn ei enwi Aaron Edwards yn yr ail hanner yma. Chydig iawn ynddo. Ie, mae'n edrych o bod o'n lot ddyfnach na beth ni wedi gweld o dros y flynyddoedd i Seintiau Newydd. Mae'n achosi problemau yn y cwrs Cosby i Seintiau Newydd dros y flynyddoedd, yn cyrraedd y bocs yn hwyr ac yn ar yr ail peli fel se fo'n gallu neud yma yma, ond mae Andy Morrison yn rhoi swydd iddo fo eistedd yna yn canol cae ac yn amddiffyn yr amddiffyn ac yn ceisio cael yr ail peli yn y ffordd yna. Gôl i'w rwyd i hun gan George Horan yn yr hanner cyntaf. Henry Jones yn yr ail hanner, hyd y Bala 2-0 ar y blaen. Cic o'r smotyn, Craig Curran. A mae Cei Connah yn ôl yn y gêm. Insel, dan bwysau gan Kieran Smith. Edwards,
Colin Caton, da chi'n glwad am mwyaf sydyn yn brygwthan ffarm y bel ymlaen I gyfeiriad Wild. Kieran Smith, Will Evans. Bel i'r gornel, da chi'n gweld bwriad y Bala. Ac Horan yn ymwybodol bod Venables ar I waro. Byrne. Owens, rownd y gornel, ydych chi'n clywed Andy Morrison yn deithio at Johnny Hunt. Insel, ac yn cael ei lorio. Tony Kay oedd yn ei chanol I. Kieran Smith na hefyd. Ond mi eith Cei Connah reit at y chwiban ola. Da ni'n agosau at y 5 munud ola yma ar faes tegid. Mi fydd yna gnoi Wynedd yng Nghroi Soswallt. Pŵl yr ôl beniad a mae dal yna. Mi oedd y gyfle fan yna I Mike Wild. Wrth i'r bel ddisgyn. Cyfle clir I Mike Wild. Ia, dwi'n meddwl ar nos Sadwrn, so hwnna'r probably di mynd fewn, ac ar hyn o bryd, dio just ddim cweith di digwydd I Mike Wild. Efo'i cyfleon, diom cweith di cael y cyfleon mor dda beth os oedd I ddisgwyl, ac pan mae'r cyfleon wedi ddod, diom cweith di bod mor dda efo'r ergydion, ond pan mae'r pel yn mynd mewn i'r cwrt Cosby tuag ato fo, mae yna bob tro mynd I fod yn beryg yn does. Ramsey, Horan, I fyny hefo Venables. Horan. Owens. Bala yn paratoi eilydd arall. Jamie Insel yn cam sefyll. Ac Jack Macreth sydd yn gadael y cae i'r Bala. Ac Ryan Price, gynt o'r seintiau newydd. Gynt o gair dydd. Ymlaen ac yn ychwanegiad amddiffynol i'r Bala. Felly Colin Caton yn ceisio cadw beth sgynno fo. Yndi, dwi'n meddwl ers yr ail hanner a Hunt yn dod arni efo'r troed chwith yna. Chris Owens, Hunt ac Insel lawr yr ochr chwith yma. Maen nhw wedi achosi chydig bach mwy o broblemau. Ac dwi'n siŵr mynd lawr I 10 dyn fydd bach mwy o amddiffyn yng nghefn meddwl Colin Caton ac yn eilydd bach synhwyrol, swn I ddweud. Cigrydd I Cei Connah. Mae yna frys wrth gwrs arnyn nhw. Seintiau methu curo 9-1 Cynarfon neithiwr. All Cei Connah nid yn well yn erbyn y 10 dyn. Nathan Pete wedi gweld y cerdyn coch. Wild ben efo Tony Kay ac cam sefyll unwaith eto. Wel, mi fydd Andy Morrison yn gandryll. Fydd, wrth gwrs, y peth gweithio fedrwn nhw'n wneud fan ydy fod yn cam sefyll. Oherwydd, os di Bala yn ennill y beniad gyntaf fel nathon nhw, fel arfer mae'n mynd I ddisgyn, diolch yn mynd yn bell nac di. Mae yna bosibilrwydd bod o'n ddisgyn I Chris Coch yn hanner Bala, ac mae yna gyfle wedyn I adeiladu'r pwysau ac cadw'r pel. Ond unwaith ddech chi'n cam sefyll, mae'r chwarae yn arafu ac mae'n rhoi cyfle I Bala roi'r pel nôl yn hanner nhw. Venables. Wedi amseru y rediad yn berffaith Owens. Mi nath o'n dda dan bwysau gan Price. Hunt. Declan Poole. Tham. At Byrne. Byrne dan bwysau gan Venables. Mi fentrodd yn y fan yna. Ac yn ffodus y bel yn disgyn I Aaron Edwards. Chris Owens. Wedi hangfa I Byrne yn fanna. Tham. Byrne. Hunt. O'r drosedd gan Tony Kay. Mae yna gyfle yn fan hyn i'r dynion mawr symud I fyny o'r cefn. Da ni fewn i'r 2 funud os a ddrama hwyr I fod yma faes tegid. Ac fel o'n i'n deud efo'r cam sefyll I Cei Connah, peth gweitha mae Bala yn gallu neud wan ydi ildio ciciau rhydd hawdd. Cos fel oedd ti'n sôn, mae'n rhoi cyfle I Cei Connah taflu pawb I fyny. Ac yn erbyn 10 dyn, mae gall hwn achosi traffaeth os di'r pel I fewn yn iawn. Wel, yr un ddau sydd wedi bod dros pob un cei crydd I Cei Connah, Chris Owens a Declan Poole.
Pŵl. At yr ochr bellan edrych am Wild, a mi oedd Horan i fyny yna hefyd, a mi o'na waith am ddiffyn gan Anthony Stevens i ildio'r gig gornel. Mae'n Johnny Hunt sydd wedi mynd draw i gymryd y gig gornel. Da ni yn y funud olau un o'r 90. Hunt, mae Tharm i fyny, mae Horan yna i fewn at y postyn gosa'r peniad allan am yna gyfle fan hyn i Bala i chlirio hi. A ryw flaen troed gan Chris Venables. Byrn ar adlamiad! Lle mae honna'n mynd? O Ryan Price gafodd gysylltiad yn y fan yna, so honna di gallu mynd i rwla. Disney. Tham. Mae George Horan bellach i fyny yn chwarae centre forward. Tham. Gorfod troi nôl at Oli Byrn. Hanner munud o'r 90 yn weddill. Y peniad ymlaen edrych am yr hediad gan Insel a'r cliriad gan Stevens. Evans. Eiliada o'r 90. Faint fydd yn cael ei ychwanegu gan y dyfarnwr. Price. O'n cael ei lorio. A mae yna 5 munud i Cei Connah sgorio 2 gol. Dyn nhw'n mynd i wneud ti, Jack? Wel, dwi'n hollol siŵr, dwi'n cweit yn siŵr lle mae wedi cael 5 o fanna. Fydd Colin Caton ag Arfan Bala ddim yn hapus iawn efo hwnna, ond mae o'n rhoi cyfle digon dda wan i Cei Connah parhau i mynd ymlaen ac ceisio gael yr ail gol i geisio gael pwynt. Cei. I gyfeiriad Venables. Tharm ar peniad. Mae y Bala yn mynd i gymryd pob eiliad y gallan nhw. Yn ddiheriadau, so sa unrhyw iaith anweddus yn cael ei glywed. Tham. O, mi nath o'n dda. Dan bwysa yna Venables. Cadw'r bel i lawr yn y gornel yna. Cei Connah angen y bel, y pen arall y cae. Tharm. Ar tafliad hir, Liam Davies. Mae gyna Venables. Tham. Horan. I fyny. Amdani hi. Disney'n i gwylio hi o'r ffordd hefo Will Evans. Mae gyna Liam Davies ar Aaron Edwards. Mae'n gyfle fan hyn i Will Evans. Evans i'w selio hi. Mae di dangos gormod o'r bel i'r golwr. Oedd y cyffyrddiad yn rhy drwm gan Will Evans. Mae o'n gwybod bod hwnna yn gyfle am y trydydd gol i sicrhau'r triphwynt. Yndi wrth gwrs, ac mae o di sgorio 13 o goliau tymor yma, ac fysa ti'n disgwyl iddo fo wneud yn well. Dwi'n meddwl cyfle gyntaf fo i gael rhyw fath o cyfle ar y gol, ac fel oedd ti'n dweud, just chydig bach rhy bell allan o'i draed ac yn rhoi digon i'r golgeidwad dod allan ac achosi broblemau. Mae'n mynd i chwarae 2 funud dros y 90. Mae yna 3 i fynd, cic gornel. Will Evans yn ildio tafliad. Jake. Byddai'n gofyn i chi mewn eiliad. Mae'n un o fan eich i rwan pwy ydi seren y gêm. Y ddyn yma, Anthony Cei, o'n i hanner rhwng Smith, Anthony Cei neu Henry Jones i'r Bala, ond mi nath Anthony Cei job gwych i atal Mike Wild, ac ar ôl hat-trick ar nos Sadwrn, dwi'n siŵr fos fo'n pryderu i dod fewn i'r gêm yma. Mae wedi gwneud ei swydd yn amddiffynol, ac fel ti'n gweld yn fan yn llenwi fewn mewn canol o'r amddiffyn ar ôl Pete gael ei anfon o'r gau. Wild ar peniad ymlaen, Stevens ar cliriad at Will Evans, Pŵl, Disney oedd i fyny yna. Dyma Craig Curran ceisio mynd hibio i Shannon, ond Ryan Price yn ddigon bodlon, clirio'r bel allan am dafliad ar wan Chris Owens. Yn disgwyl i Doug Tham rwan, mae gen Doug Tham dafliad hir. A mae hon yn mynd i fod cystal a chroesiad i Cei Connah. Mae'r dynion mawr i fyny yn y cwrt. Fi o'na wthiad. Mae'r cyfle wedi mynd i Cei Connah. A tybed, efo munud a hanner yn weddill,
a fydd yna gyfle arall. Wel, dyma ni unwaith eto. Bach o brofiad gan Anthony Cei yn fanna. Mae Wild yn dod fewn iddo fo, mae Horan un ochr ac unwaith mae'n mynd lawr, mae'n debyg fydd y dyfarnwr yn rhoi cic rydd ac digon o amser wan i Ramsey, cymered i amser dros y cic rydd ac llai na funud drosodd wan. Cerdyn melyn i Sean Smith am gicio'r bel i ffwrdd. Eiliada yn unig sydd yn weddill. Aaron Edwards a'i lygad ar y bel. Davies, Venables, Tham yn ei dwyn i Cei Connah. Traed cyflym gan Chris Owens ac yna Declan Poole yn ôl. Stevens a'r peniad fan ta Will Evans. Venables yn cam sefyll a Will Evans yn cael ei annog i'r gornel i wastraffu amser. Ac neill y drosedd, na ddo wir. Bala yn heiddi'r triffwynt, Jack? Nath nhw heiddi hanner gyntaf mynd fewn un o'r flaen ac fel mae'r ail hanner di para allan, swn i'n deud fysa gêm gyfartal, yr ail hanner yn 10 ac felly wrth gwrs ar cyfan y gêm swn i'n deud bod nhw'n heiddi'r triffwynt. Di Cei Connah ddim cweit di wneud digon i heiddi pwynt ar hyn o bryd, ond mae yna ddal amser fel dyn ni gweld. Eilydd hwyr iawn i'r Bala. Dyn ni'n gael Steve Leslie gyffyrddiad ar y bel. Mae Will Evans wedi gadael y cae. Burn, mae yna frys go iawn ar Cei Connah. Eiliada yn unig sydd yn weddill. Cyrran ymlaen. Insel yn taro'r trawst! Insel yn taro'r trawst! Oh, mam bach! Ac mae hwnna'n debyg iawn i gôl Insel yn erbyn y Seintiau Newydd diwrnod y blaen yn rhoi bach o gamble fel maen nhw'n dweud ar yr ail bel ac mae'n gyrraedd yna gynt ar gôl geidwad ac mae'n gwneud bron i bob dim yn iawn oni bai bod o'n taro Cefn y Rhwyd yma na. Wel, ar cynta i'w gysuro fo, oedd y gŵr yma Alex Ramsey. O modfeddi rhwng dim byd o gwbl a phwynt. Y chwiban ola yn cael ei chwythu. Chwaraewyr y Bala sydd yn dathlu. Mae'r fantais dal gan Cei Connah. Ond mae'r pendil yn dechrau symud yn ôl tuag at y Seintiau Newydd. Gêm enfawr yn wynebu Cei Connah a'r Seintiau Newydd ddydd Sadwrn. Golia i'w rwyd i hun gan George Horan yn yr hanner cynta. Yna gan Henry Jones yn yr ail hanner. Cic o'r smotyn gan yr ymwelwyr, gan Callum Morris yn yr ail hanner, yn hanner i'r fantais, ond tîm Colin Caton sydd wedi mynd ar triffwynt a fwy neu lai yn sicrhau i lle yn y trydydd safle yn uwch gyngrau'r Cymru. Sgôr terfynol yma ar faes tegid. Y Bala 2, Cei Connah 1. A cofiwch bod mwy o sgorio ar S4C rwan. Diolch am eich cwmni a nos da o'r Bala. Drilio hwnna i'r gornel uchaf. Pêl-droed gartref gyda Screwfix. Nodwyr pêl-droed ar S4C.